hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo ding ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang loin len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Si. Thian hruainak thawngin tuzan zong hika ah Vaurawng tlangaunak ah kan van chuak ṭhan kho hna. Vaurawng tlangaunak in mipi thazaang kan petu an zapi cungah lunglawmhnak kan chim. Tuzan hi hika hin Matupi lei kan hawi le hna le hika ah spokesperson chimnak nawl ngeitu kan pu Salai Ṭhet Ni nih an van kan telpi. Tuzan ah amah nih tulio ah kan dirhmun zei bantuk dah a si, zei bantuk in dah a bik in Matupi i kahdohnak zei bantuk dah kan dirhmun si timi kha fiang tein tuzan ah hin amah nih a van kan chimh lai. Mi tampi nih kan buai cur lio a si caah hika hin chimnak nawl ngeitu kan pa simi hika ṭuanvo neitu amah chimmi hi atu lio kan dothlennak ahcun amah chimmi hi official a si. A chimmi paohpaoh khi official a si caah mipi nih mi tampi nih an rak theih khawh nakhnga ding caah share rak kan tuah piak u law mi tampi nih thei hna seh. Atu lio kan buai curmi hi zei bantuk dah thil a si ning si timi kha tuzan ah hika han Pu Ṭhat nih hin fiang tein a vang kan chimh lai timi kha hika han hmasa bik ah kan van na nawl duh hna. Cu rualrual in atu lio ah Nen zahan zan ah tampi kan chim cang. A herh tukmi hika ah Vaurawng hmang hin fundraising kan tuah cuahmah mi nan theih mipi nih yangkut rak tawi hrimhrim hlah seh kan herh tuk lio si a biapi tuk lio si thazaang biatak tein kan chuah lio caan si a herh tuk lio caan si caah thazaang tampi zahan zan hna lamang cun thong thum a van chuahmi hna an um kho mu tuzan hna lamang cun thong nga chuahmi hna um hna usih law cu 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 lawmh um tuk hnga. 500 1000 a sawm zong kha kan duh lo tinak si loin a si khawh ahcun a thong thong bak hin tho hna usih law a ruang cu an biapit tuk lio caan si timi te kha van nolh ṭhan ka van duhmi si. Ti si ahcun hika hin vaurawng hi thlacamnak tein kan ot i thlacamnak in kan donghter tawn caah hika Salai Khawng Dai nih thlacamnak an va kan neih piak lai i cu khawh cun kan program kha kan peh thluahmah ko hna lai mu. Salai Khawng Dai thla va kan campiak ta ding kan i sawm. ဆုတောင်းကြရအောင်အနန္တတကုနှင့်ပြည့်စုံနေသောဖျားနာမတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏ယနေ့ဤနေရာမှာဝန်တော်ဇွန်ထီကိုအသုံးပြုခြင်းအဖြစ်ဒီနေ့မတူပီမှာစစ်ပွဲကိစ္စနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ fundraising ကိုကျွန်တော်စာဖွေကြမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဖဖျားဒီနေ့ပေးကမ်းမဲ့လူရဲ့နှလုံးသားထဲမှာစကားပြောတဲ့နဲ့ဒီနေ့အရောက်စီတိုင်းကိုလည်းအရောက်စီတိုင်းအတီးတီးစကားပြောမဲ့လူနှုတ်စာပစက်ကိုလည်းဖဖျားအသုံးပြုတဲ့နဲ့မေဘီမှာကျွန်တော် CC မှာဖဖျား CNA CDF အားလုံးကိုလည်းဘေးကင်းလုံခြုံစွာဖြင့်ကိုယ်ကမှစတဲ့နဲ့ဆောက်ရှောက်တော်မူမိအကြောင်းဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဝန်တော်လွန်ထီမှာကျွန်တော်တို့ပြုလုပ်မဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုချင်းစီတိုင်းကိုလည်းယေရှုနာမကိုမြင့်ပြုလဲဆုတောင်းဆက်ကပ်အပ်နှံကြပါ၏အဖဖျားအာမင် Amen. Amen. He, na lawm tuk. Lai Khawng Dai. Ana ba kan campiak. Lawm tuk si. Hika ah kan program hi kan van peh cuahmah ko lai i a hmasa bik ah veiseh Pu Ṭhat hlan deuh vak te ah mipi nih thazaang zeitluk dah chuah a herh lio caan si kan thazaang biatak tein kan chuah hna hau timi mipi sawmnak ding caah hika ah vei kha battalion 4 ma si battalion 3 kha aho deuh kha thla van si te kha van sawm ta la 3 maw 4 maw la han Battalion 3. Ho deuh kha van si van ka chim tau lo. Battalion 3 Pa Tui Hon kha president. Oh, ဟုတ်ကဲ့ Timothy. ကျွန်တော်နာမည်ကဟုတ်ကဲ့တီမိုတေကွီဟန်အာကျွန်တော်ဝန်ရောင်မှာဒီတခါပဲထိုင်သေးတယ်ဆိုတော့အတွေ့အကြုံလည်းမရှိဘူးခွင့်လွှတ်ပေးကြပါပြီးတော့အာဟာကာစကာနားတော့လေးပဲမဲ့အာပြောတဲ့အချိန်မှာအရန်ဟိုခက်ခဲတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မပြောနိုင်ဘူးခွင့်လွှတ်ပေးကြပါပြီးတော့အာမိတ်ဆက်ပေးတဲ့သဘောလားဒီနေ့ဟိုဟာပြောကျွန်တော်ကအာတရင်တုံး Supporting USA နဲ့အာဒီနေ့တော့ကျွန်တော်က chairman အာလုပ်ပါတယ်အခုအာပါယူဆန်းနောက်တစ်ယောက်ကကျွန်တော်တို့တရင်တုံးဖြစ်ပါတယ်သူက vice chairman ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်အာဒီနေ့မှပဲစတက်နိုင်တယ်အာအကျိုးကြောင့်လည်းတိတ်မသိလို့အာဘလို့ mix တဲ့သဘောအဲ့ဒါလုံလောက်ပြီလားမသိဘူးနော် အေးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အာကျေးဇူးတင်တယ် ကျေးဇူးတင်တယ်ကျေးဇူးတင်တယ် ဟုတ်ကဲ့ဆလာတီမိုတေကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီဝိဆက်ကဝန်စောတာအာအာ Pu Joseph Pi Thang sa ka van sawm ta chikhat te mipi nih atu lio ah kan herh tuk mi kanmah Hakha holh te chim ta lo Hakha holh a thei mi tam deuh ca ti tu lio ah zeitluk in dah hika pakhat le pakhat i bawmhchanh kan herh tinak kha mipi sawmnak te kha nangmah nih caan tawi te hmang ta law cu khawh cung Pu Ṭhet kan van sawm te lai. Oh, chairman, ka lawm tuk nihin ah biachim dingin caan na kan pek ṭhan i ka lawm taktak si. A hmasa bik in tuzan tuzing ah ngandamnak a ka petu kan Pathian Bawipa Jesuh a min thangṭhat ko seh. Amen. Pathian nih ngandamnak a kan pek ruangah tu hi a zei paoh kan tuah khawhmi si. Curuang kan Bible ah kan hmuh bantukin a zei thil nan tuah zongah Jesuh min in tuah a ti bantukin Jesuh min hi sim lo theih loin dirhmun a ka dir ve cu ruangah ka chimmi a si. Si kan ram buainak kan thei cio. Zeitin dah kan thawn khawh lai ti kha tawi tein chim ka duhmi cu ka chim hlan ah nihin ah tuzan a rak zomi Chin miphun vialte sawm ka duhmi cu sharing ka tuah mah ko law ti kha hmasa bik in chim ka duhmi si. Zei ah ti cun in a Facebook ti zong hi pakhat le pakhat aa khat lo tikah hmuh lo zong hi a tam pah. Cu ruangah tampi in rak share u law ti kha ka chim duh. Ti si ahcun kan ram buainak ah hin in zeitin kan tuah lai ti ruah tikah mah pakhat lawng te in rian tuan hi a si khawh lo ti nizan ka sim bantuk khan kanmah Chin miphun vialte hi i hrawmmi rian tuan ahcun a zei paoh kan tuah khawh lai. Zei paoh kan tuah khawh lai. Ngakchiat lio ah sia pakhat nih le sianginn sia pakhat nih a ka cawnpi mi cu fung hi pakhat fawi tein a kiak in na tuah khawh lai. Sinain panga paruk hna cu tuah khawh lai lo. Ziah ti cun a tha a thong ve, nangmah lawng tha na thong lo ti bantuk khan kan Chin miphun CNA ralkap lawng hi bochan hlah usih. CDF a um ko, CDF zong i bochan hlah tuk lo hlah usih. Zei ruangah ti cun ramleng ah ummi mipi kan her. A zeicaah ti cun ti le rawl ei awk kanmah nih pek a hau. Zen le kuan cawknak dingah kanmah a her. Pek lo ahcun kanmah ralkap nih khoika dah an hmang ṭung lai ti kha ruah a hau pakhat. Cu ruangah cu mi pek ding caah cun American ah, Australia, Denmark, Norway ah, Malaysia ummi Chinmi vialte ni khat ah dollar 100 na hmuh ahcun dollar fangkhat dollar khat tal kha na pek kho lai lo maw? Zarh khat ah 500 600 na hmuh ahcun 50 tal tah na siang kho lai lo maw? Na ram nih aan auh cang. Na, na nau thisen nih nangmah an kawl cang. Na nau rawlṭam nih nangmah an kawl cang. Cu ruangah tuzan live a zomi vialte Chin miphun vialte na kutkar chap u law ti kha zaangfahnak hika hmun in kan nawl eh. Ka lawm Sherman pa. Mm. Siseh siseh ah Pu Joseph Pi Thang na lawm tuk. Si kan mipi hna hika ah zeitluk in dah a herh timi kha kan van chim lengmang cang i tuzan cu a tam khawh chungin thawh khawh i zuam cio hna usih law zeitluk in dah kan ṭhawn herh timi kha kanmah chim hau loin hika kan mipi nih khan nan theih dih ko caah khan a tomtom bak in chuah khawh zuam hna usih timi te kha ka van nolh ṭhan duh si. Hei khom sia hika hin vui hnih herh ahcun biahalnak te zong kha kan van neih ṭhan te ko lai i hika hin Pu Ṭhat kan van sawm lai i amah nih zei bantuk kan dirhmun siseh dangdang herhmi chim awk herh a timi paoh zalong tein tulio kan dirhmun mipi nih zei bantuk in dah bia kan theih ning le zei bantuk dah thil sin ti zong kha fiang ngai in kan theih ṭha ṭhi lo caah ramleng le bang pakhat le pakhat ai si viar ning kan um cang le nangmah nih bia na van chim lai hi an nak na ngeih cio lai ka zumh. Le Pu Ṭhat upatnak he kan sawm nangmah caan van siseh. Hello, tampi ka lawm. Tu bantukin Vaurawng nih tu kan do cuahmah mi Matupi i ralhrang camp laknak operation ah caah tiin kan ralkap caah fund ti bantuk raise ding in nan vung ti tikah tampi kan i lawm. Hmasa bik ah ram le phun caah tiin nunnak pekmi kan ralkap hna cungah upatnak ka pek hna hlei ah ram le miphun caah Pathian nih pekmi pumsa hna cheukhat a hlutmi kan nau kan fale cung zong ka upat hna. Hi bantuk pasal ṭha a kan hrinpiakmi nu le pa cungah kaa lawm hlei ah ral ruangah nikhuami ram ah thingtam tang ramtang ah harsat ngai in a ummi kan mipi hna sinah ngaichianak kan ngei. Kan thinlung kan bawmh kho lo hmanh ah kan thinlung vialte anmah cungah hin kan pek, kan tuarpi hna ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Atu hi keimah lawng si loin Tu ah Chinland Council in kan secretary Salai pawl zong a rak i tel kho. Amah secretary si Chinland Council ah hin keimah hi secretary joint secretary pakhatnak zong ka si kanmah cucu kan rak i tel kho hi zat hi nan rak i tel caah tampi ka lawm ti kha chim ka duh. A bikin tu Matupi i ralhrang camp lak ding timi hi Kannih lei nih zeitik in dah kan i timtuah ti ahcun nan thei dingah nikum Matupi peng chung ummi Lailenpi camp kan lak hlan ah thlakhat chung survey kan tuah. Khi camp pawl ṭha tein a cung he a tang he zeitin ah kan tuah ah ṭha lai kan ti tikah kha vialte kha nikum in khan palen kha kan da ngei cang. Zei ruangah kan ngei kan ti ahcun kan ni miphun mi tlawmte kan si, mi sifak kan si. Ral kan do tikah khuapi chung i camp lak ding khi si tikah hin mipi le inn le lo rawk lo tein him khua chung him te i raldoh hi kan i zuammi cu si. Cucaah survey khi ṭha tein kan tuah i hi camp hi Matupi Palewa lei in a ra chuahnak lei ah Tunga lei um Hakha lam lei in a ra chuahnak lei ah Kaya lei se le Biuha kung ti kha um le cu hlei ah sakhan pawng ah a ummi Kaya lei se Hakha lei in Kaya lei se phannak hlan ah Phanengeleng Khayaing zung zong khi an rak um. Cucu Matupi umtu ning si. Khan ni kum in khan survey kan tuah i kha tukum ah zeitin ah kan tuah khawh lai timi tha tein khan kan tuah hoi. Kan tuah hoi i kha hi chungah lungrual lonak a um ruangah hi hi uh, AA nih a homi Brotherhood aa timi pawl cu kannih Chinland Council Chinram acozah lei in aa telmi pawl tiin CDF Matupi chungah khin an um. CDF Matupi hi nihin tiang ahcun Tajing paruk an um i Tajing pali hi Chinland Council ah a rak i telmi an si. Tajing pahnih hi atu ah AA homi lei ah aa telmi cu an si. Khakhan um tikah Matupi khua chung i camp kah ding kong kha tukum April ni 26 ah an pahnih nih an ṭhu. An ṭhu tikah khakap lei nih Tamhati kan ti lai cu AA lei in aa telmi Tamhati nih Tamhati lei pawl kha AA ṭhihruainak tangah um seh kan um lai an ti tikah an duh lo. Cu tikah bia an khiahmi cu Hakha lam lei in a chuaknak Tea Li se le Yuha kong kha anih Tamhati nih tuanvo lak seh. Palewa lei in a ra chuahnak Tungwa lei hi anmah Tamhati nih lak seh ti cu bia ṭha tein an i ruahmi cu si. Cu tining an kal i cucu CDF Matupi Tamha nih Hakha lampai in tuanvo a lak hnga ding pawl nih Taya Lise kha an kah hlan ah Taya Lise tang i a ummi atu Matupi Khayaing zung kha May ni 30 ah khan an lak hmasa. Ka ti duhnak cu nikum in Matupi camp kah ding lak ding hi operation hi kanmah lei cun timtuah cia khi a rak si. Khatin kha kan tuah ve mi cu si. Nizan ti ni song thil hi a um mi si lo ti kha kan mipi nih fiang tein khan nan theih tha ko rua. Cheukhat nih line ah kanmah kan i timnak ah hi ti hna a kan hnawh timi a si lo. Nikum in ṭha tein survey kan tuah. Kan mipi nih an theih. Hi kam tu CDF atu ah hi tajing to hna le hna nan um. Nan theih cia dihmi kha si. Survey kan tuah lio hman nih drone pakhat kan sung kha nan theih dihmi si. Ka cu i pheh awk khi ṭha lo. Lih bia dong ka Si chikkhat te zeitindah a line kan uk tu kha. Hello, van ṭha ṭhan ko lai. Sia van ṭha ṭhan ko te. Chikkhat te van pe lai. Kan mipi hna van kan hngak ta duak u law a line kha zeitindah a van um duak i U Ṭhat kha a bia van pe lai chikkhat te van hngak ta hna u si law. Kha karlak te ah khan hika kan mipi hna rak kan zoh sawh hrimhrim lo a bik in AA nih hi tluk bakin Palewa pinah hika Matupi lei tiang bak a rak kan rat hnawh tikah hin zei bantuk dirhmun dah kan phak lai ti hi chim awk ṭha rih lomi dirhmun kan si. A tam khawh chung kan kuat sam hna usih law kan ralkap thazaang peknak an lungṭhawnnak ei le din zong ṭha tein pek khawh zuam hna usih. An herhmi thilri tlamtling tein kan pek khawh hna si si ahcun an thinlung a cak lai, an thazaang a ṭhawng chinchin lai i uh, kan ral kan tei ko hna lai timi kha hika hin Pu Ṭhat van laklawh kar te ah Pu Ṭhat na thei kho maw? Zeidah law online? Online zeitindah a van um dawk le tu kha si. Uh, si cik cuti si ahcun uh, hika hin uh, zan dang ah a rak ṭhu kho bal rih lomi Pu Ṭhat atu hi a um ko natein zeidah a line a van laklawh tukmi herh tukmi um le si lai emergency pakhat khat um le si lai. Uh, hika ah Zau Sang, Pu Zau Sang hi zan dang ah van ṭhu kho bal rua lo tiah ka ruah. Ani hi Halkha holh thei thei lo ka thei fiang lo. Hika kan mipi sinah chim na duhmi biatawi van chim na duhmi um si si ahcun nangmah caan kan van na pek lai mu Pu Zau Sang. Okay. Kei hi Battalion 3 Sporting ah Vice Chairman ka si. Hakha zong hi mah tluk khi cu ka thei lo natein ka zuam lai i tlawmpal te ka chimh ve lai i maw. Le Vaurawng le kan pu le hna zan fatin mitku voi loin cim loin nihin tlang na ka au piak hna i kan i lawm tuk ti kha chimh ka duh i kei hi fimnak lei siseh zeilei paoh hin sambau mi ka si i fimnak lei si ahcun keimah nak a fim a thiammi tampi an um ko natein mah bantuk hi caan an pek khawh lo ruangah keimah hi santlai lo ka si natein mah bantuk ah ka tel ve mi ka si i mah kha rak theihthiam u law ti kha simh nawl kan duh hna. Atu kan ram dothlennak ah hin zeitluk in dah atu a biapi timi hi mipi nih Chinmi nih kan theih a haumi cu atu Matupi Pyuha Chinram i Pyuha timi hi kanmah Matupi ah ummi si. Mah ruang ah hin atu AA A zong hin ha kan hnok fawn. Te Kawl ralkap zong Kawl ralkap a si AA an si tikah kan lung hi a nuam lo ngai ngai na zeimah tuah khawh khi mimal pakhat tein mi pakhat in cu tuah khawh hi kan si lo. Atu Laimi ve Chinmi vialte hi ṭang ti usilaw kan ral hi zeitluk in dah a ngan zong ah kan tha tho usilaw lungkhat tein kan tuah khawh kan tuan khawh ahcun mah hi ṭihphannak hi a um lai lo ti hi ka lungthin ah ka lung um bia a si. Mah ruangah atu Lai Chinram ah hin atu Palewa khi e nih an lak cang ti bantuk khin kan theih tik ah hin kan lung a nuam lo ngaingai. Atu ah Madapi ah e an ra chan mah kha zeitluk in dah kanmah lei cu kan lung a fak te cu Palewa lei an tuar temnak kha online ah nan thei dih cio ko. Mah ruang khan atu Madapi lei khi AA van lut than tik ahcun Kawl ralkap nak man hi kan nau lei nih kan kan far lei nih an tih deuh ti kha nan theih hmasa kan duh hna. Zei ruangah ti cun AA hi cu Kawlram ah Aung San amah bak nih khin rul rul sivai a ngeimi rul na hmuh le AA nan hmuh si cun rul kha an hmu deuh ah that law AA kha hmasa tu ah that an timi Aung San amah bak nih bia a chimmi a si. Mah ruangah zeitluk in dah a biapi ti cu atu AA le kan atu dothlennak kan ti ah atu taihpuai lio bak hi cu a yi bak Laitlang ah Kawl Chinram ah atu tluk i a biapi mi hi a um lo ti khan ka ruah. Mah ruangah Lai Chinmi vialte lungrual tein ral kan doh a hau, kan ṭangṭi a hau, kutchamh kan hau timi kha ka lung chungah ummi bia a si. I midang te khi atu ka chap chih lai i Kawlpa pakhat nih zeidah a chimh ti cun unau hna khi innchungkhar pakhat ah khin unau hna an um i nu le pa an um hna i a nu le a pa nih a fale kha zeimah an zeihmanh khi an chimh hna lo an rel hna lo i a fale nih khin a duh paoh in an um i mah kha zei kan ti lai pakhat pa nih zu a din pakhat pa nih a duh paoh an tuah tikah mah innchungkhar kha kha a rawk cikcek ti kha Kawl pa vei pakhat nih Hopio puai ah khan an rak chimhmi kha atu kan atu lio bak Laimi kan dirhmun hi mah pa nih a chimmi a lo e ti khan ka ruah. Mah ruangah khin duh paoh in um kha a ngah lo innchungkhar pakhat cu u le nau cu pakhat le pakhat kan i dawt a hau. Pakhat le pakhat kha kan hnih hna in Kawl holh kan thlan sual kan hnih hna le kan taipin sui nui kha Chinmi ah khan a har a hau tuk rua ti kan ka ruah. Mah ca khin atu kan dothlennak ah hin keimah nangmah timi kha a ṭha lo ngaingai mi a si. Keimah lungput a ngeimi paoh hi cu Satan nih lungput a si tikah khan keimah tinak lungput kha ngeih loin u le nau hna dawtnak in ṭangtinak kha atu caan lio ti bak khi a herh i kutchamh zong khi atu khi chaklei tidim lei kan ti ko lai maw tidim lei nih cun a Matupi lei ah ral a si kanmah lei si lo kanmah Matupi lei zong nih khan khattelei kanmah Chin ram chungah amah bantuk harsatnak ra kan doh lio kha cun thleidannak um lo tein kan ṭang ti ah kutchamh ti ah khan cun kan ral hi kan tei lai ten ka ruah i makha ka chim i vel cu selaw a herh ti ahcun a hnu tu zong khi kan chimh than te ko lai kai lawm kha sermon pa. Hmm. Siseh, siseh, kana lawm tuk, kana lawm tuk. Siseh, siseh. Pu Ṭhat kha atu nai na bia kha a cat ko. Zeidah lo le le bia nangmah nih khan van kan peh piak ko rih law. Tiang kha mu. Oh, ka line kha ṭha lo caah a cat ko i timi te hna ka ra chim tuk ti hlah law ka line hi a chia sual lai. Toi kho chung ko vun chim zok lai. Elo khakha listening cu si Matupi cungah kan i timtuahmi pawl kha nikum in a si cang. Ka khat lei nih kanmah kan vei lai kan ti lio ah an ra ti bantuk kha si lo. Ṭha tein anmah ṭamha ṭit le ṭamha hnih an i chawnnak cungah khan April ni 26 ni chawnnak ning tein khin kan tuahmi cu si. Tungah lei kha an va lak. An lak hlan ah ngaichia ngai simi cu Matupi khuami pawl kha chuak dih u ti thawng an thanh. Mipi kha an tlik an zam. Atu ah CNF CNA le Chinland Council homi operation Nihin ah operation kan tuahmi hi CNF CNA le lawng tein tuahmi si ti lo. Chinland Council Chinram acozah i kakuyi wanci ṭhana tang i tuahmi hi si. Aho phuachin na phuachin i pling khi si lo. Kan ram dothlennak chan kan ram cozah pi kakuyi wanci ṭhana nih tuahmi operation hi a si dih. Zei ruangah kan ti ahcun ralhrang camp hi khuapi ah a ummi vialte hi lak si tikah kanmah kan strategy hi hnulei luanciami caan i kan ane cheh pawl kha zoh zoh i hitin tuah kha si. Atu ah hmunkhat tein kan ṭangṭi lengmang mi cu si. Khe tonzang ci kha kan lak lio bantuk khat ka ti ding. Khakha kan tuahmi si. Matupi ah khan khatin kha khuami kha an chuak tikah kannih kha ka lau. Zei ruangah kan ti si ahcun kannih cu mi tlawmte kan si, mi sifak kan si, Chin miphun a tlawmte kan si. Cucaah ralhrang camp hi kan lak tikah ka chim bantukin pi tu lu thu ate u in si sing thik khai hmu ane sung phi ong tiin khin kan i ralring peng mi cu si. Nan thei ding ah Lailenpi, Rezua, Rih hna, Taingin hna khua chung ummi camp Tonzang ti bantuk kan lak lio hi mipi an zam lo. Ziatiah khuachung kha kah buai kha kan duh lo. An camp kha em i kan tuah tikah mipi zong an zam lem lo. Cutluk in ral lio khu cu a zammi zong an um lai. Khatin khan kan tuah. A bik cu inn le lo tampi rawk lo ding in khan ralhrang kha em in tuah kha si tikah atu cuti kan tuah tawnmi si. Atu cu Matupi ah khan AA le aho pawl nih an tuah tikah mipi an zamter. Mipi an zamter i khakha kan thinphang ngaimi cu si. Ziah Matupi i ralhrang camp khi khua leng ah a ummi an si. Khua chungpi ah a ummi an si lo. Cu bak ah khan a hitin cu si deuh lai lo ti kan ti. Asinain chim khawh si lo. Kap hnih in khan camp lak ding kan timi kha kan tuah veve tikah lei kha kan lak ti kha si. Kan ni taya le se biuha kong lak kan tim lio. Kanmah le taya le se kar ah kha an da lut di sianginn ah hmunhma khi hmun thum in an lak. Taya le se kha an kah i kan kah hlan ah an kah i khuachungmi pariat a leng chuak kho ti lo i rak kan dong u law an ti. I tiin kan va dong. Khuachung an um ahcun anmah nih an ra chuakpi lo. Thi dih hna seh an ti maw? Kanmah nih kan va laknak ah kan kaa saya le kan motor zong an tlaih chih rih. Khakha ruat khawh khi si lo. Cu tikah a si ahcun um hlah u, kanmah kan lut lai, rak kan kian u. Ralhrang le kanmah kar ah um hlah u kan ti ṭha tein kan chawn. An duh lo. An duh lo hnu kha cu i kahnak kha a chuak. Cucaah atu cu anmah pawl kha kha kar ah um pawl zong kha hmun thum ah an um le hmun hnih kha cu kan thianghlimh khawh. Ralhrang camp kan phanh hlan ah kha bantuk a tah a si um tawnmi hi kanmah cu poi tuk. Tunzang kan lak lai ah tunzang kan lak hlan ah zeitluk dah ZRA ZRO nih a kan khamh. Sinan anmah kha kan kah duh mi si lo. Kan emmi ralhrang camp kha kan em caah kha kha phan hlan tiang kan tuahmi si. Cu kar ah nunnak a liammi zong kan um. A fak taktak. Cu kan ruat kho lomi si. Atu ah Matupi dirhmun cu cucu kan si le. Zei ruangah khualeng ah um ko mi tongali khua chung cu an um. Khakha ka ruat kho lomi si. Khua chung an um ko ahcun ralhrang cu nan theih bantukin batu ve tete chin ve tete batu ve piah chin ve piah Jet fighter cu khua chung tu lut awk a thlak ko ta. An um lai an ti nak hmun vial inn le lo rok mi mipi mi kong kha kan ruat kho lomi si. Mi tlawmte kan si ti cang kho, mi sifak kan si kan ti cang kho. Kha hrimhrim kha a si kho lomi si. Cucu kan dirhmun a si i kan tuah ding kha cu kan tuah thotho lai. A ṭha bikmi cu interview zong tampi kan tuah. VOA zong DVD zong pe zong zeitin ah na duh. A ṭha bikmi cu hotu AA kha an ram ah ṭha tein va kir hna seh. Kum thum chung experience kan ngei i Thazaang kan i ser kan i ser i nihin ah Pathian nih a kan umpi lai i Chinram chung khuapi um i camp vialte kan lak khawh lo ding um lo. Chim ngam. Ziatiah atu hi CNA, CNF, CDF phu khat phu hnih lawng nih tuahmi si lo. Chinram Chinland Council Chinram cozah ka wanci ṭhana ah tang ah a ummi CNA le CDF vialte an i thawh dih. Kei ka thei khua chungah chungah atu ah bu hlinga kan i tel. Bu hlinga kan i tel. Pathian nih kan umpi lai, mipi nih kan hnulei a kan dirkamh. Kan tei kho lai lo ding hi um lo. Cucu kan nih kan ti kho tuk caah si lo. Mipi bawmnak le Pathian telpinak kan tei lai. Cucu kan i ruatmi si. Ziah a dang hriamtlai bu ngan te hna a dang cu au a hau. Au a hau hrimhrim lo. ti kha. Taktak ti cu AA zong cu hriamtlai bu ngan si. Zakhain ram ah sik kong si tasakhan zeizat tang rih. Zia cu a va lak lo. Hika kan mah te kan ti kho ve ko kan ti ko mi. Zia cu cu kan lung a rang i kan ok. Chinland Council te hna tel duh lu ruangah kha bantuk tuah kha amyota i yesi kha ruat ngai khi a hau mi si. Cu anih AA pawl i Rekhita Lansing timi ka ṭha tein va rel zeidah si kan ram cakah zeitluk a ti nu. Pakhat ka chim duh rihmi cu CJDC Chinland Joint Defense Committee chan lio i AA pawl Chinram cungah a kan hmuhning an policy. AA hi zeitin a kan hmuh lai kan timi bia CJDC chan lio i kan chiahmi kha pawl kha phu ruk nih aa ten an thei lai. Ziah atu hi cuti cun an um. Kannih cu kan policy kan khiahmi ning tein kan kal. Kan ram le kan miphun caah. Policy kan thleng bal lo. Hihi cu kan miphun ah ṭih a nungmi an si cang. Ti bakin CJDC sungphiache kan tuah lio kha atu i phuruk pawl kha an i tel dih kha. Ziah atu hi hitin an um hoi. Cucu dakaw kan ti lengmang mi si. Kan mipi nih hi teh hi hna hi an duh taktak maw? Vo kan lak lai. Tan tan shin shin tein. Miphun dang hriamtlai bu ngan pawl i au i rang chungah duto cawlcangter ti hi pitu kan mipi taya khunya me kan thlak lai cu me kan thlah to lai cu an duh taktak maw? Meithal hna chinchau in vei ti kha hau lo. Zalon tein me kan thlak lai. Kha mipi nih rak kan sum phiat seh. Zeitiah pitu to hlan ye kan ti. Mipi dothlennak kan tuah lio i mipi kha meithal in pia in na du zong du lo zong ah duh ti ban cu a ngah lo. Ti hi. Cucu kan ruat ngai cu a hau ti si. Kannih Chinland Council Chinram acozah nih thil kan tuahmi policy le ṭha te biakhiahnak tuah lo zeihmanh kan tuah. Falam camp kan lai kan ti. Tidim camp kan lam lai kan ti. Tonzang atu hi hi biuha cang seh. Matupi. Minung sinak ah chaklei lawng cu cu ṭha lo ti zong kan ruat ve. Thlanglei lawng tuah nga lo ti zong kan thei ve. Biuha hi cheukhat nih nan umnak Hakha Thantlang hi lak u. Atu ral kan dohmi hi CNF CNA ral do mon re. Mipi dothlennak si. Chinram acozah tuahmi operation a si. Kan ram ah ral hlah u te khoika dah CNF CNA hna kha titan an zo i ram ngei lo nih an kan tuah. Chin Amyotha Tatmadaw khoika poah atu ah kan um dih. Chinram cozah tangah ummi CDF pawl Chinram Kumyo ne plus Kale Kabo Tamu tiang kan um dih. Cuticun thazaang hi kan ser. Cucu kan ram kan humhim lai. Kan ram security kan mah nih kan lak lai. Uknak tu cu data pitu luchin uknak anmah tein an i tuah lai. Kan ti. Tonzang kan lak. Anmah tein CDF Tonzang nih uknak kha anmah tein pitu a tuah ko. Rih zong CDF Hualngo ram nih anmah duhning tein an tuah ko. Lailenpi zong Mara nih a tuah ko. Rezua zong Zotung nih a tuah ko. Kan i rawlh lo. Kan nih cu ralkap kan si cu. Chinram veng ding tu ah defense tu ah ṭha tein kan um piak. Ral um lo kan ti ahcun cuka zong kan um hlei ding kha si lo. Cucu anmah nih an lak ahcun uknak hi an sual lai i an vei dih lai timi ruatnak Khakha poi tuk mi si. Mirang nih politics is local an ti. Kan local cu khika dah si. Kan nih cu kan local cu Chinram hi kan local si. A peng a tlang a neu ne su kha kan local si lo. Chin rampi hihi kan local a si ti i khin a tuah dothlennak a tuahmi kan si. Cucaah unau a kan zohtu vialte hna ṭha tein ruat cikcek usih. Atu ah Matupi ah cuti ning in hi pawl kan i tongh hlan ah biakhiahmi hrawk i a kan hrawktu cu nan thei cia cang. Lih si lo, mi ping ah kan rap zong an thi ve, motor zong tlai hmuh si ko. Cheukhat nih tete um lo i a zei tete, tete ti a kan halmi pawl kha zeidah na tuahnak lai? Rah ra zoh. Kan in piah khawh dih. Cu pawl cu a si. Research tuah len a hau lo, ti a hau lo. Le u to hlan ral tei kan duh, kan focus mi ral ti. Mah chung i buainak zong kan duh lo. Buai lonak ding ah ṭha tein Chinland Council Chinram acozah kan form. Hi hlei ah zei cu dah a um ti? Hi tluk Chinland Council Chinram acozah te lungrualnak ṭha tein kan ser lio si. Hi bantuk thazang hi Chinram dothlennak kan ram politic ah hi tluk thazang hi a zeitik hmanh kan ngah bal. A zeitik hmanh kan ngah bal. Atu hi kan ngah bik mi si. Kan ngah bik cang si. Kan miphun nih kanmah tein kan i sermi constitution kan ngei bal lo. Atu lawng hi kanmah tein a chia maw ṭha maw kan ngei khawhmi si. Hi tinin kan kalpi lai. A tak ram chuak tiang kan kalpi lai. Hi thazang vialte a lak siter kan duh lo. Hi ralkap thisen a lak siter kan duh lo. Hi bantuk inn le lo a rawkmi kanmah tein kan ser ṭhan khawh dih lai. Kan i zumh. Ahohmanh nih bochan hlei. NUG hna he UN hna he bochan hlah u. Kanmah te kan i tuah tuah. Kan sifak kan ti i ngaichia ding zong si lo. Kei ka tahchun tawnmi. Kan sifak lo. Kan sifak cu Chin miphun tarong sa kan um lai si. Ahodah Chin miphun kutdawmi kan um maw? Kanmah te pe fifak la rian kan ṭuan le kan um cu. Kanmah te pe kan i dirkamh cu. Dothlennak kan tuahmi aho phaisa dah kan tuah? Kan mipi phaisa hin kan tuah. Kan kho ve. Aho cu kan i au rih lai. Hi tluk thazang. Hi thazang kan ngeihmi te nih hin kan ram chung atu ah tlawm bik Chinram chung khuapi um i camp vialte pet kan umpi lai mipi a kan dirkamh kan lak khawh lo ding um lo timi kan i zum biak kan fim kan thiam caah a si lo mipi pe kan dirkamh cu cucaah atu ah hi bantuk thil AA homi pawl AA hmun chuak kan mipi an lungfak dih ko hlan lio ah ral an do lio ah kha CDF nan mah cuzat ra i tho a kan hare kan vei a si lo atu cu an thin hung dih an i thawh dih sawm lomi zong an i thawh dih khakha unau hna nih ṭha te ra theih hna seh CJDC lio bia kan khiahmi na hin kan phan kha policy a tlolh mi kha ahodah an si kan i challenge lai cu ahodah an si Ziah sal in policy kan khiahmi ti che tha ten fact ten kan ummi kan hrawk khoika ten kan ruat na phan politics is local kan ti mi local hi khoika da se kan ni Chin ram Chin miphun kan ti pen khat tlang khat ti bantuk um lo Ziah Thantlang le Hakha hi nan lo kan ti. Kha tahchunhnak chim lai. Si ahcun hriamngan ngeimi pawl nih ziah Myitkyina hna, Taungci hna, Sittwe hna cu an lak lo. Kanmah vial cu nan khuapi hi lak hmasa u ti cu si. Ral do bal lo tung in strategy suai bal lo tung chim sawsawh a nga lo. Cucu kan dirhmun si. A zei paoh siseh, nihin ah kannih Chinram, Chinland Council, cozah, Chinland kakuai won ci ṭhan thil tuahmi strategy ngei tein dusa dusa ten kan kal i kan lam hi a dik tuk rih ko. Kan tlawrhmi pakhat hmanh um lo, kan palhmi pakhat hmanh um lo, kan pialsualmi pakhat hmanh um lo. Tuah Matupi biuha kong atu kan tuahmi si lo. Nikum in strategy kan sui cia. Chin ram chung in camp khuapi ummi camp vialte ṭha tein khan survey kan tuah cia dihmi si. Ani a cang a cu a che ne kha zong tuah a si. Kan tuah hmasa ding kan ti le Falam Tidim kan em hmasa. Voi khat tein kha khua hnih ummi camp kha hmun khat te lak khawh kan i ti. A rem cang. Cucu cucaah kan strategy kha bantuk a kal lomi a kal lomi kan si ngakchia Chinram ca Chinland Council ti hi ngakchia nih tuah sawsawmi a si lo. Zeisi caah ruat i hi bak hi hmailen tiang ah kan miphun kan ram chuahtu siseh tin dirmi si ti khi chim ka duh. A zei paoh siseh law tuah Matupi hi ralhrang Matupi a ummi pawl kan i doh cuahmah lio si. Kan ralkap caah thlacam usih. Teinak kan hmuh khawhnak caah thlacam usih. Kan hmuh hrimhrim lai. Kanmah le kanmah i kah i doh kan duh lo. Hi chungah ahodah tayakhan si? Ṭha tein i fiang usih. I fiang usih. Rak ṭang ko zeitik ah kan dih lai? Kan thei lo. Matupi kan ti ma. Matupi ummi kan mipi bak nih thimmi uchu je anmah tein an i tuah lai. An i tuah lai. Chinram chungah PDF si. Ram a veng khomi mipi zohchunmi ralkap thazang kan her rih ko kan herh ko zeidah her bak mipi ṭha ten rak thei u law cucaah hi operation ah kan dih rih lo zei kan cak kan thei lo Pathian nih rak kan umpi hram seh atu zong hi hmun ah phan rih lomi CDF zong ralram nih kaa thawh lai timi lampi a tangmi zong tampi an um rih. Hi caah zong ralram ah phan hmun khat te an doh khawhnak caah ram usih kan zoh sawsawh lai lo. Ngaichiami cu Matupi khuanu khuapa hna inn le lo a zam taktakmi kan mipi caah zong thlacamnak tuah usih. Ralthiam lo ruangah mipi zawnruat lo ruangah khua chungah na um i jet fighter nih a kan kai. Matupi pitu se zong a rawk dih. Khat tu kha kan ngaichia tuk. Hmailei ah mipi a rawkraltu hi ahodah an si timi mipi nih rak kan fiang i fiang hna seh. Taipuai kan tuahmi zong khua khat le khua khat kan tuah dan zong hi i zoh usih. Zei ruangah kan ti a hmasa bik ah Thantlang kan lak lio experience ṭha ten kan ngeih dih cang. Experience kan ngeih dih cang. Ralhrang camp kan em lio ah ralhrang nih khua bak kha direct in meithal miakpi nih a kah. A kah. Kan ngom lo kan ngol lo. Sia thang kah lo. Ka chim ngam. Chinram chungah khuika khua khuika peng ah ral a tam bik ti hi ruat. Hakha a tam bik. Thantlang a tam bik. Hi nak a tam bik khuapi chung kahmi um lo. Zia nan kah lo nan kah lo te hna an ti sawsawh. Kha zong kha bia kha bai bia vai vuan pawl hi upa lungfim kan si ko ahcun zum lo ding a sining lam te in kal usih. Matupi operation kan tei khawhnak thlacam u kut sam usih um sawsawh thu sawsawh a ngah lo. Kan kal mi lam fek ten tete kalpi hi kan hau ko e. Atu ah ralhrang kan tei thluahmah cang. Kanmah tein kan i Chin miphun i sermi ralkap hna nih CDF hna nih kan lak khawh lo ding hi a um lai lo. Asinain hi ral kan dohmi tu hi cu kanmah caah cun thusit si i ralhrang caah cun khansit nauhsung khansit kanmah zong nauhsung thusit a har lai a har lai. Si. Line dir. Hmm. A, a bia kha a van a lim pah ko. Pi. pia kha van lim pah ko i kan lawm tuk bu ṭhet cungah kan lawm tuk timi kha hika hin kan van chim duh. A vai an hnu zongah a van peh ṭhan te lai i a line kha a van ṭhik pah ruangah si lai. Hika hin lei ah update seh Dr. Boy update vang kan tuah piak law update na vang kan tuah piak hlan te ah khan mipi sin zongah na siaherh bia sawmnak a biapitnak kong kha caan zeimawzat te zong van tanh khawh na si. Update zong kha kan zate khan nangmah nih khan van sawm dawh te hna law chi in puvan lei zong tiang khan mu. Dr. Boy nangmah caan van si seh. Se pathong kai lawm. Se tunai ah ka hin kan tulio ah kan spokesperson simi Pu Thet Ne nih kha vial kha van chim cang. Tucun Matupi local data khan kan ti lai cu anmah nih khan zan khat zan hnih zan thum an chim cang i a ngai bia ngai mi cu kan i fiang dih ko. Tucun a ngai lomi zong a tlangpi cu kan i fiang dih ko. I va chim lian va chim fian hlei awk zong khi a um tuk liam lo dothlennak cu kan i fiang dih cang ko i zeitluk dah a herh atu ah i kan ton kan ton cuahmah mi thil hi a si sawh si lo dothlennak timi hi kan tei lo ahcun kan ralkap hna an paam tuk kan inn kan lo an paam tuk kan biakinn an paam tuk kan miphun sinak zong hi a paam tuk ding khi a si i cucaah cun kan sinak identity identity kan i vennak hrimhrim ah hin atu hi khua fak fak deuh kan ruah a hau atu ah AA ti bantuk hna atu a ningcang lo deuh ti i a van i rolh tikah hin hihi kan identity kong ah biatak tein van kan hnursuang kho ding mi si. Cucaah miphun a ngeitu Lairam, Lai miphun, Chinram, Chin miphun a ngeitu taktak a simi paohpaoh cu Chinram, Lairam ka miphun, ka ram a si ve a timi paohpaoh cu tutan bantuk ah cun kan min a langh hrimhrim a hau. Tutan bantuk i a min a lang lomi, ai thlak lomi cu hi hi ram hi kan ram hi kan ram a min lawng kan ram ti ai hlanmi bantuk hi inn hlangmi le inn neitu nih inn an zohkhenh ning khi ai dang tuk. Inn hlangmi nih cun inn khi a chiat a ṭhatnak khi ṭuanvo lak an i tim lo. Inn ngeitu nih cun tlawmpal te a rawkmi tlawmpal te zong khi inn ngeitu nih cun ṭha tein biapi ngai ah a ruah i a remh i ka bantuk khi si. A ngeitu lungput le a hlangmi lungput khi ai dang tuk. Nga tutan bantuk i a lung a fak bakmi pawl atu ah hi zan khat zan hnih zan thum ka van au cang i nu cheukhat hna vei hnih an i nolh cang. Nu hmanh mu vei hnih an i nolh cang. Nu pakhat le bau keimah bak i a ka chimhmi pakhat um. E e nih hi a kan tuah ko ding a kan tuah to ding ning ning cu ka lung a fak tuk pitar a si. Amah pitar a si. Her le a min zong ka chim te lai. I ka ṭhi le ka hlawn zong ka zuar dih lai ti. Ka ṭhi ka hlawn zong ka zuar dih lai. Cu bantuk lungput rak pu hna seh nu dang zong nih nu vialte rak ka chimhpiak hna rak ka cahpiak hna kan ṭhi le kan hlawn zong kan zuar dih lai. A si kho lo ti cu tiang cun bia bak keimah pumpak bak khan a ka cahmi ka si. Le cucu cu bantuk lungput cu atu ah nu kan si ah pa kan si ah a neitu taktak ram neitu lungput kan put a si ahcun atu bantuk caan ah hin kanmah min cio kan i chal i kan min hi first name last name full name kan nei. Kan i Laimi hi min min a sunhsak ngaimi le ṭha te i min sullam nei te ai sakmi kan si i kan min hi i chuan khan min nei te kan min ai sakmi kan si. Kan last name kan min fak hi auh zong hi a huat zong kan hua. Min fak auh hi thin hang zong a thin a hangmi zong kan si. Asinain thil pical kan sok poah ah kan identity taktak chim hau poah ah kan min fak in ca kan ṭial lo ahcun sok khawh ngah a si lo. ID te pawl license te pawl kan sok tikah kan min fak ṭial a hau. Asinain min fak auh cu kan hua kan duh lo. Asinain atu bantuk caan ah hin kanmah le kanmah bak hi kan min fak bak hi kan i auh caan i ziah na na tuah nangmai nangmah na si lo maw kan i caan keimah keimah ka si lo maw ziah ka um sawh ziah na um sawh kan i ti caan bak si mah le mah kutdong i sawh caan si tu hi cucaah cun atu bantuk caan ah hin ahohmanh um sawsawh la usih law thazaang van chuah cio hna usih law kan min hi lang ve hrim seh kan hawile cheukhat voi khat voi hnih voi thum tiang zan thum kan au i zan thum ning tiang a min a lang mi hna an um cang a an in kan van i nolh hi an ti. An lungfak vaurawng zun thil cu lungfahnak in hmai a nawrmi kan si. Kan lungfahnak hi kan thazaang siseh, Bible chungah cun kan i lawmhnak hi kan thazaang siseh ti thlarau li cu a hmaan. Kan i lawmhnak hi kan thazaang a si. Asinain dothlennak cu kan lungfahnak hi kan thazaang a si. A lungfakmi paohpaoh chuak u. A lungfakmi paohpaoh chuak u. Lungfah a thei lomi cu mi zeidah nan si? Chuak nan nei lo maw? Thinlung nan nei lo maw? Nan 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 tlang chungah khan thin lung um thin le lung um maw? Nan lu chungah khan thluak a um maw? Khakha kan i hal kan i challenge bak hau. Cuahcun tu hi mah le mah a min fak in i au i hodah ka si timi i hliah caan a si. Tute cu ka van chim duh ta i update kha ka han kan farle nih khan update nan kut chung i ka van kuat manh mi ka van chim tau le khawh cun a tang mi kha kei nih ka van chim ṭhan te lai le um, Yang yang nama van so ma cem ning lo. Hello, hello, ka on them ah. Ka van tuah la o. Ah, Thangzang khuami Sang Lian Thu sinin dollar 100, cun Tlangte khuami Thla Tin Or sinin dollar 50, cun ah Bungtla Biak Cung sinin dollar 50, Ngun Chum sinin dollar 100, ah Zokhua khuami Dallas khuasa Kanting sinin dollar 100, cun Ruakhua khuami Ṭa Lian sinin dollar 50, Salai H Thang sinin dollar 50 mah vial kha an rak thawh le kan i lawm tuk ti langhternak ca khan kan zapei vun bengh piak hna seh. Kan i lawm Bawipa nih thlawin chuah chin hna seh. Vun pe ve la mu. Hakha khuathar Pu Van Kam Cung Ṭha Nu te sinin dollar 150, cun Tlangte khuami Khuk Nawl sinin dollar 50. Cun a min an min rel hi kan van i palh sual sia cun zaangfahnak tein rak kan ngaithiam te u timi te kha ka van in dawn hmasa hna. Chin Farm sinin dollar 100, Aung Thang sinin dollar 50, Cun Kip Vung sinin dollar 200, Lal Thang sinin dollar 50, cun ZT Hu Lui sinin dollar 50, cun Kesamani sinin dollar 100, Ling Sen sinin dollar 100, Van Bawi Nun sinin dollar 100. Mah vial kha kan kut zapei kan van bengh piak ta hna la le kan i lawm tuk tinak ah cun pakhat te uh, Li Chang Romeo Deling ti khin ka rel le kai palh ko la dah ti khin ka ruah le na min rel le ama sin Li Chang Romeo Deling ti mi sinin khan dollar 500 bak na rak thomi kha kan hmu kan i lawm tuk ti na khan ani hi a hlei ce ten kut van pek bek piak hna u selaw dollar 500 cung a thomi cu um, kan i lawm tuk a hlei ce ten kut kan in bengh piak hna na cungah kan i lawm tuk na min rel kan pel sual ahcun rak ka ngaithiam te law timi te kha kan nawl kan i lawm. Kan i lawm tuk. Oi, keimah ka van tuah ve la. Lo. Lian Thang, Thangzang sin dollar 100, Mal Thang Nga sin in dollar 30, Rampeng Lian, Khampat sin in dollar 200, mah vial kha ka van update khawh mi si. Kan i lawm tuk, kan zapin zapei van peng piak ve hna usih. Pu Van te. Ka van tuah ve la. Uh, Pu Zakhar Thau Melbourne in dollar 100. Min chim lo Melbourne in dollar 100. Uh, Bakka Municipal Walda Teams pawl an si i company pakhat i rianṭuanmi an si. Cu hna sinin dollar 250 si le an min cu a hnu ah ka rel te lai. Pu Cangkom Matupi Melbourne khuasa sinin dollar 100. Pu Hrang Ci Hriphi Melbourne khuasa dollar 50. Pu Za Awi Lungler Melbourne dollar 100. Tlangval Vantum Sang Khampat Melbourne dollar 300. Pu Khen Cung Khuabung Melbourne dollar 100. Pu Van Luai Thang Thlantlang Farrawn Adelaide dollar 50. Tlangval Mang Hlei Lian Aibur Perth Australia dollar 50. Christina Sakta dollar 100. Pu Hramh Cung Thantlang Melbourne dollar 50. Pu Ngun Chum le chungkhar Thangzang Melbourne khuasa dollar 100. Pu KL Sang Vung Salen Melbourne khuasa dollar 100. Pu Sang Mang Vanzang dollar 100. Pi Ṭial Ci Hriphi Melbourne dollar 100. Mah vial hi atu tiang update ka tuah khawhmi si i tlawmpal te aw zapai van veng tam sa hna usih kan lunglawmhnak. Next trip ah a dang cu ka van tuah te la New Zealand lei zong in an hong chuak le next trip tu ah ka van tuah te lai i atu ah kei Australia kan nih Australia lei hi Melbourne Adelaide ti i umnak khua ka chim chih lengmang mi hi nan fiang ko lai. Nihin kan dothlennak ah hin Australia pumpi Chinmi paohpaoh i dothlennak a si ve. Melbourne a ummi lawng dothlennak a si lo. Perth, Brisbane, Adelaide, Cox's ti bantukin kan um dih. Cu chung cun kan dihlak in dothlennak ah i tel kan hau. Cun nihin dothlennak ah cun Chinland Army ah ai fonmi CDF kan pasal ṭha vialte kan i tel dih. Cucaah cun CDF supporter pawl zong nih atu kan dothlennak ṭhohpuh ca Matupi operation caah cun van chuah cio kan hau. Kan dihlak in Zotung zong nih kan chuah hau, Matu zong nih kan chuah hau, Halkha Thantlang zong nih kan chuah hau. A kenkip in Senthang Zokhua zong in kan chuah dih kan dihlak in kan chuah a hau. Cucu nihin ah kan pu Pu Ṭhet nih a kan chimh. A cheu nih cun nan lih le nan lih ti hna kha comment ah kha a titu te tete nan um. Chin ralkap chungah chimrelnak nawl a neitu a sang bikmi nih ṭha te a kan thanhmi ai zumhter lomi kan um. Atu tiang man na lih la Pathian min hna nan hei chim lengmang ve. Baibal ah fiang tein kan hmuh khi. Satan cu lih vialte pa a si a ti khi. Na lih in nung ti hlah. Na lih chim lengmang ti hlah a phung a si lo. Thluachuah hmuh lonak zong si. Na zumhnak khoidah na chiah? Kan palh sualmi cu minung kan si i a phung bak si. Palh lo khawh kha i zuam cio bu ah palh sualmi cu a um tawn. Cu lo i lih fangfak rumro kan van chim lengmang mi hi Baibal ti ning cun Satan kan si ko cu teh. Lih a chimtu cu i kan pa cu Satan a si ko cu teh. Cucaah cun nihin kan dohmi hi kan dihlak ral a si caah zoh sawsawh awk a ṭha lo. Kan naih chun kan naih chungin kan chuah a hau ti kha a donghnak ah van chim ka duh. Siseh, next ah update dang ka van tuah ṭhan te lai. Kai lawm. Seh, cu kan i lawm. Australia lei thazaang van chuahmi, zaanghlei van cawimi. Tutan hi zaanghlei kan cawi, thazaang kan chuah ti zong khi a si lo i a sullam tun cu tutan hi cu kanmah kan identity kan claimnak bak ka si ko. Kanmah kan sinak phu kan hlam mah le mah phu kan hlam bak nak bantuk khi a si i zaanghlei van cawi ti hmanh ah khin a si lo tutan bantuk kan thawhmi hi cu le ho paoh nih tutan cu min a neimi paohpaoh nih ram le miphun ka ram a si ve ka miphun a si ve a timi paohpaoh kan chuah caan kan min a langh caan ka si. Kan ke nih update tu tiang van lut mi kha ka van tuah lai i kan palh sual mi um si si le comment zong van tial lo kan van remh than te la le kama kha list te kha kan tial ko le kha kha zoh than khawh zong kha rak zuam lo nan min hai tel lo kan palh sual si si le rak chim te lo kan van remh than te lai. A hnu bik van lut min ka van chim lai ding te 50 William Ramkip Thang dora zan hnih Sang Hlun Thang dora 50 Cun Global Cingtlang CDF Supporting Committee Group nih Matupi, Matupi operation caah dollar 1000 an van thawh mu. Cun hi cu special kut van pek piak ta hna si mu. Global Cingtlang CDF Supporting Committee Group nih Matupi caah operation caah dollar 1000 an van thawh. Roger Piltun sin dollar 100, Reverend Van Boy Ven dollar 50, Zahnin Hrawngvun dollar 100, Langli Sushi dollar 100, nan min kha ka dang nan ka van zoh thiam lo le nan min a dang tein ka van chim ṭhan te la um si ahcun message nan ṭialmi mah cun. Cun Thang Lian Palsuk dollar 100, Robert Mang dollar 100, Sung H Pen Sung H Pen hi na van thawh lengmang nain H hi sung kan kan thei kho lo le tiin kan chin lengmang ko van tial lo tha message ah khan Sung H Pen dollar 100, Bawi Uk dollar 50, Ciatlem kan dollar 100, Ong Cho Langli sinin kan Ong Cho Ong Cho Val Thang sin dollar 50, cucun Ong Cho Langli nih Matupi dollar 100, Tial Lian Thang Khualam sin dollar 100, Thalian Bawi Thalian Bawi na van thawh kan ai thawn le ka tlau tawn le dollar 200, Biak Tin Kham Buanlung sin dollar 100, Thong Uk Tinam dollar 100, Family Food Center sin dollar 50, Nu Khum dollar 50, Ngun Luai Ngun Luai Cong Thia dollar 40, Mang Vel Ceu Tlangrua dollar 100, Bawi Peng Ceu Hriphi dollar 100, Ngun Ceu Bik Hmunhalh dollar 100, Tha Uk Vangtlang Matupi dirkamnak ca dollar 100, Zo Lian dollar 100, Vang Peng Aika Zotung dollar 50, That Cam Thang family Thau dollar 50, Chan Lian Cung Banawh Tlang dollar 100, Uk Cin Thang family hi a van i nolh cangmi si ani hi dollar 100, Patling Lang Langle Patling Alangle dollar 50, Chan Cung Fungkah dollar 100, Pu Dawt Kung Hran Hring dollar 100 ani tong hi a van i nolh mi si. A van i nolh lengmang ni hi a van thawh lengmang mi si. Kan lawm taktak. Zam Mang Cin Khua dollar 50, Za Peng Lian Kanglo dollar 50, Thong Za Lian kanmah innpa ti si Thong Za Lian Thantlang Faron hika Hakha ummi si kanmah sin pawng kan innpa ti si dollar 85, John Thui sinin dollar 100, Avanzing Collections dollar 50, Thun Nine dollar 50, Tialkam Moi Moi Pa Hakha Phai dollar 50, Van Ro Sang Matupi Sang Bong Sang ummi dollar 100, Pu Siang Ling Thang Siang Pu Pu Siang Ling Thang Zang dollar 100, Ceu Cin Hakha Cawbuk dollar 100, Mong Lai dollar 100, James Van Khum dollar 100, Ram Peng Lian Khampat dollar 200, Mal Thanga song tu kan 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 chim cang mi kha si rua. Cucun Zahan ah khan kan kan mi pakhat hnu a rak lut mi si le tlang hawl sinin dollar 100. Cucun atu ka ka van chim cuahmah lio ah rak lut chap mi um le ka van chim ta ṭhan lai law lawn. Hruai nung sinin dollar 50, Khai Chei sinin dollar 50, Al Cung Bungkhua dollar 100, Pa Bik Mang Zotung dollar 100, Van Tawk Mang Lawngtlang dollar 50, Ngun Kap Bualtak dollar 100, Tha Mang dollar 50, Pu Zang Kung Zephai dollar 100, Hram Cung dollar 100, Zam Zamang Cangmah sin dollar 100, Khin Ca dollar 100, cun Christy Lian Matupi sinin dollar 150. Cu vial cu tiang update ka van tuah khawhmi si i kan kai palmi ka message nan tialmi ka van zoh ṭhan la le kan i palmi mah cun hnu ah ka van remh ṭhan ti la le A van thawmi nan dihlak cu kan i lawm tuk kut vek nak he lawmhnak kan caan man langhter rih hna usih. Ah, mak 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 kan lawm taktak na lawm taktak. Si update kan hrelh mi kan tuah ding kan nei miu mel maw? Pu Thawng keimah ka van tuah ta la. Eh van tuah van tuah. Pakhat te ka nei atu lawng ka van lut khoi kha. Pu Khen Iap dollar 100 Edmonton ummi payment bank ti piak usih. Tuzan he ka lu van tlai deuh e. Seh seh keimah pakhat tein ka van tuah ve lai. Hika hin Pu Tler Bir Tikir dollar 50 a tar ngai cang natein a tho zungzal hi kan pa hi a um kho lo. A fale hi a fale nih a tluk an tluk lo. Vai zan dang ah ka chim ti lai hin cu kan i lawm tuk. Si hika ah vai ah Pu Mawi nangmah nih vang ka chawng ta law nang khan a lu man tlai deuh i Pu Ṭhet nih bia an kan ruah cang. A dang hi biachim rih lo khan kan si. Hika ah CC secretary Salai pawl zong nih van kan telpi le Pu Ṭhet nih bia van kan ruah i atu update kan van tuah i tu tu tiang kan van phak mi si. Le Oh, nangmah kut ah caan kan van pek la mu Pu Mawi. Vai ah a ṭha tuk Pu Thawng. Update hi tuah peng usih law biachim lo hin tuzaan hi cu um hna seh la ṭha tuk hnga nan. Thaizan tu ah bia tu chim ding in kan i lawm taktak mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Biatak tein ṭan kan la hna. Salai pawl, Pu Paul, GS upatnak kan in pek. Nangmah biachim ding ka van sawm colh lai. Kan i lawm taktak. Hello. ကျွန်တော်ကြားလားမသိ ကြားပါတယ် Hello ဆရာ အာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါကျွန်တော်တို့ခုဒီဘာရုံးမှာမတူပီ operation နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီစကားပြောခွင့်ရတဲ့အတွက် CC ရဲ့ဘာရုံးတင်ရောအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်တော့ကျွန်တော်ကတော့အထွေထူးတော့အများကြီးပြောစရာတော့ခုနရှိမှာကျွန်တော်တို့အထက်ကအများကြီးပြောပြီးသားလည်းဖြစ်တယ်ပေါ့လေဒီကျွန်တော်တို့အခုချင်းကောင်စီချင်းအစိုးရရဲ့ကာကွယ်ဝန်ကြီးအောက်မှာရှိတဲ့တပ်ပေါင်းစုတွေကပြီးမှ operation လုပ်တဲ့ဟာကဒီကမကထနဲ့ကျွန်တော်တို့လုပ်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုအရင်ဆုံးပြောချင်တာပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာ CC operation အနေနဲ့အာအများကြီးကတ်တွေကျွန်တော်တို့ဟိုအစင်းစင်းပေါ့ချက်ခဲ့ရတွေရှိပါတယ်ဒီ financial ဖြစ်ဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့တင်ဖို့အတွက်ဆောင်ရွက်တာတွေရှိတယ်အဲ့ဒီမှာအာ data ခံကျွန်တော်စင်တင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အဆင်မပြေခဲ့ဘူးပေါ့သူတို့ဘက်ကမခံတော့ကျွန်တော်တို့မတိုက်လိုက်ရဘူးအဲတစ်ဖက်မှာဒီကပြီးမှကျွန်တော်တို့တတင်ဖက်ကိုဒီတင်ဖို့ကျွန်တော်တို့ရထားတာတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့လည်း ZFU တဲ့ဇိုလန်ကအာကျွန်တော်တို့ခွင့်မပြုလို့ကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့မှတင်လို့မရဘူးအခုတော့စစ်ကောင်စီပြန်လဲထိန်းချုပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီကနေကျွန်တော်တို့ကတွန်းဆန်ကြီးကားကိုတင်အာတင်ဖို့တော့ operation စတင်ပြီးတော့မှတင်ကြတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပြီးတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ strategy ပေါ့ဒီချင်းပြည်တောင်ပိုင်းဘက်မှာရှိတဲ့မတူပီကိုတင်ချဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ချမှတ်ထားပြီးသားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စီရေးတစ်ခုလုပ်ဖို့အတွက်ပြင်ဆင်မှုအများကြီးလာပေါ့အဖက်ကနေပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့တပ်ပေါင်းစုတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနအောက်မှာရှိတဲ့ဒီ CNSN တွေအပါကိုစီတဲ့အတွက်အားလုံးကပေါင်းပြီးတော့မှတိုက်ရတာတိုက်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဘက်ကနေစစ်ကူစုစည်းတာရောတခြားလက်နက်ခဲယမ်းပြင်ဆင်တာရောအဖက်ဖက်ကနေကျွန်တော်ပြင်ဆင်မှုတွေပြုလုပ်ရပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့ကြီးခါသိမ်းတာဆိုရင်တော့မေလ19ရက်ပေါ့ဒီထန်သိမ်းတာကြတော့မေလ23ရက်ပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအဲ့ဒါပြီးတာနဲ့အဲ့ဒီမတူပီကိုတခါတည်းကျွန်တော်တို့ထိုးစစ်လုပ်ဖို့အတွက်ကိုစတင်ပြီးတော့မှမေလ30မှာဒီမတူပီရဲ့ဒီဟာခါမတူပီလမ်းဖြစ်တဲ့ဝင်ဖြစ်တဲ့ခရိုင်ရုံးအဲ့ဒီနေရာကိုကျွန်တော်တို့သိမ်းပိုက်နိုင်ခဲ့တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကမှတဆင့်140ဗျူဟာကုန်းဖက်ကိုဥတီဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ဆောင်ရွက်တာတွေကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်အာဆိုတော့တစ်ဖက်မှာလည်းဒီဒီ AA နဲ့ပူပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေပေါ့တစ်ဖက်မှာအဲ့အဖွဲ့တွေကနေမှမတူပီမြို့ကိုစစ်စင်လုပ်မယ်လို့ကျွန်တော်ပြောကြတော့မတူပီမှာကြတော့ဒီ CDM မတူပီမဟာ1နှစ်ဆိုပြီးမှသူတို့နှစ်ဖွဲ့အာနှစ်ချမ်းသူတို့꿰ကြတယ်ပေါ့ policy မတူကြတော့အဲ့ဒီနှစ်ချမ်း꿰တော့သူ့ရဲ့ဒီနေရာအနေထားအရ 304 ကိုတော့သူတို့ဖြစ်စေပေါ့140ဗျူဟာကုန်းကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတူတင်ပြီးတော့စင်ချမှတ်ထားတာဖြစ်တယ်စတင်ပြီးတော့လည်းခရိုင်ရုံးဘက်ကနေကျွန်တော်တို့ဝင်နေပြီတူပူမြို့ထဲကို Hello အေးဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆက်ပြောပါဆက်ပြောပါ slide ပေါ်ဆက်ပြောပါ အော်ဟုတ်ကဲ့အဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မတူပီမြို့ထဲကိုအချိန်မရွေးဝင်ဝင်လို့ရတယ်ဆိုတော့သို့တော့ခုနကထက်ပြောလိုပဲမတူပီမြို့ထဲမှာဝင်ပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီကုတ်မယူချင်တာကပြည်သူလူထုကအဲ့ဒီဟာတွေထိခိုက်မယ်ပြည်သူလူထုတုံးရှင်ထိခိုက်မယ်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကဒီခရိုင်ရုံးခနိုင်ရောပေါ့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ချက်ချပြီးတော့မှဒီ140ကိုခါရဲဝင်ပြီးတော့မှထူးစစ်ဆင်ဖို့ပြင်ဆင်တာဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဟိုဒီခုနပြောတဲ့ပူပေါင်းတက်ကတော့အာဟိုတဟုန်ထိုးနဲ့မြို့ထဲဝင်လာဆိုတော့မြို့ထဲဝင်လာကြတော့ဒီ jet fighter တွေပါနဲ့တုံးပြီးတော့မှဆေးရုံတွေပါကိုပစ္စည်းကုန်တာပေါ့လေအဲ့လိုနှစ်ဖက်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဖက်ကနေပြီးမှအာကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်တိုင်းပဲ140ကိုဝင်တော့မဲ့အချိန်မှာပဲဒီတစ်ဖက်ကအဲဒီရခိုင်တပ်တော်ရင်းနဲ့ကွန်တပ်တွေကနေပြီးတော့မှကြားထဲမှာခံသွားတာဒီဖက်နိုင်တော့ね140ကြားထဲမှာအာရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ဒီဟန်သားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်အဲဒီဟာကကျွန်တော်တို့က140ကိုတက်သိမ်းရဆိုတာကတော့ဟိုတက်မသိမ်းသေးတာပဲရှိတယ်မြို့ထဲကိုခြေကုပ်မြူတာပဲရှိတယ်သိမ်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့မှာအာစစ်စင်ရေးကောင်စီဆိုတဲ့အခါမီလာ30ရန်ရုံးသိမ်းပြီးကကန်လေဟိုတီချာဆိုတော့အာဒီချက်ရှိရှိနဲ့သူတို့ဟန်တာထားတာရှိတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေဒီတရားလေးစီဟိုရောက်ဖို့အတွက်ကိုခက်ခဲတော့တာပေါ့ဟိုကျွန်တော်တို့ပြင်ဆင်ထားတဲ့ဟာလဲပြင်ဆင်ထားတဲ့အတိုင်းကိုအကောင်အထည်ပေါ်ဖို့အတွက်နှောင့်နှေးစေတဲ့အရာတွေဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နှစ်ဖက်ထိတွေ့မှုတွေဖြစ်ကြတယ်အာအဲ့လိုပြောတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့အာပေါင်းစုံကနေတွေးလို့ရတာပေါ့စီရေးအနေထားတစ်ခုမှာအာထိအဲဒီထိတွေ့မှုနှစ်ဖက်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါတော့စင်ရဲ့အတွင်းမှာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့သူဖက်ကိုဖက်ဆိုရတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ခုနပြောသလိုကျွန်တော်တို့ရဲ့စစ်စင်ရေးလမ်းကြောင်းဟန်တာဒီချက်ရှိရှိနဲ့ဟန်တာပြုမှုတွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒါ highlight တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ပြောလိုပါတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်မှာလည်းဒီ CC operation ကောင်တွေပေါ်မှာကိုဟိုဟိုမတည်တော့ပြောတာပေါ့အခါထန်တန်ကပဲလာပြီးတော့မတူဘူးကိုတိုက်တယ်လို့နဲ့ပြောကြတော့အဲ့ဒီ operation မှာကျွန်တော်တို့ဟိုအဖွဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ local နဲ့ဒီ township local နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်18ဖွဲ့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့က CNN နဲ့ဆို19ဖွဲ့ပေါ့ဆိုတော့ဒါကတော့ CC စုဖွဲ့မှုနဲ့အရာကျွန်တော်တို့ပြောတာပါ CC စုဖွဲ့မှုအရာကျွန်တော်တို့ကအာစုဖွဲ့၃ခုရှိတယ်ဒီ MP ရယ် Senate Senate ရယ် township နဲ့ region ဆိုပြီးမှ township နဲ့ region တွေမှာမှကျွန်တော်တို့က18ဖွဲ့ရှိတယ်ပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ဟာကအာမြို့နယ်ဒေသအသီးသီးအလောဆောင်ကပဲစံပီဆိုတာကမတူပီမှာရှိတဲ့ဒီတပ်စခန်းပြီးတော့မှမတူပီဆိုတာအာဖလန်ကလည်းမပိုင်ဘူးမတူပီတစ်ခုလည်းပိုင်တာမဟုတ်ဘူးချင်းလန်းဖြစ်တယ်ချင်းပြည်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ပလောဝကလည်းပလောဝတစ်ခုလည်းပလောဝပြည်သူကပဲကျွန်တော်တို့အပိုင်စီးရမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒါချင်းပြည်သူတွေအားလုံးကနေပြီးကျွန်တော်တို့ကုလူဆက်ဆံရတဲ့အရာဖြစ်တယ်ချင်းလန်းဖြစ်တယ်ချင်းပြည်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကချင်းပြည်ချင်းလန်းလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်စုပြီးတော့မှအဲ့ဒီမတူမျိုးမှာရှိတဲ့အာစစ်စစ်စစ်ကောင်စီကကျွန်တော်တို့တင်မို့လာတာကျွန်တော်တို့မတူတွေပို့လာတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီဒေသခံမတူလူမျိုးတွေရောအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကလာပြီးမှအာမတူမျိုးကိုလာလို့တော့မဟုတ်တဲ့ကောင်စီစကန်ကင်းစင်ဖို့အတွက်ချင်းလန်းမှာအားလုံးတခြားနေရာမှာကင်းစင်နိုင်ရဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကကောင်တီပေါ်နေတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းအာပြောလို့ပေါ့ဆိုတော့အခုရှိမှာဒီကျွန်တော်တို့ခုနဖြစ်ပြနေတဲ့ဟိုဘုရားအများကြီးပြောတဲ့ဟာတွေရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကလာဖြစ်ပါတယ်လို့သူတို့ပြောတာကအဲ့လိုပြောကြစမ်းဆိုရင်စီဒမရာနဲ့ MDF ဖြစ်တုန်းကလည်းစီဒမရာကိုအကြောင်းနဲ့ဝင်ပြီး MDF ကရွာထိလာပြီးတော့ပြစ်တက်ကြတယ်ဆိုတော့အတော့ခံလေပေါ့ MDF နဲ့ပေါင်းနေခွေတွေတောင်းခံလာပေါ့ပြီးတော့ကျွန်တော်လည်းလည်းဒီမှာလဲ CNA နဲ့ CDM မှာ MDF နဲ့ဒီနေ့ကဝင်ပြီးတော့အရင်ဆုံးဘာမှအကြောင်းမကြားဘဲနဲ့အစောကြီးလာဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုတောင်းခံကြတယ်လဲပေါ့ဆိုတော့အခုကကျွန်တော်တို့ကသူတို့စခန်းလက်ကကျွန်တော်ကိုဟာနေဒီကပြီးဘာမှဖြစ်တော့အာစကန်နဲ့မဟုတ်ဘူးဒီတရားလေးနဲ့နေနဲ့ okay ဆရာပေါ်ဆရာပေါ် line တာထိကြနော် အာ hello လား hello အေးအတာမကြားရဘူးနော်ဆရာ hello ကြားရပြီလား ကြားရပြီ အော်ဟုတ်ကဲ့အာအခုကကျွန်တော်တို့ပေါ့ဒီဒီချင်းချင်းဟိုမြန်မာကပြောတော့အဲအဲ့ဒါနဲ့တက်ပြီးနေငယ်တော့ပေါ့ကျွန်တော်ကမတူရာပြီးဖြစ်တယ်အာမတူကပိုင်တယ်အဲဟိုအေးတက်ကပိုင်တယ်မတူပိုင်တယ်ရုံးကြရဟာမျိုးအာအာခါမျိုးရလာဥဒဟာဘူးအာမင်းတလည်းချင်းလူမျိုးရအားလုံးမင်းတပိုင်ပါတယ်ချင်းလူမျိုးအားလုံးဘလောက်ကအားလုံးမျိုး အာဆရာပေါ်အတာမကြားရဘူးနော်တာထိကြတယ်အတန်ထိတယ် ရုပ်လေးတော့လက်ကတော်တော်စင်ပြူတော့ကျွန်တော် အေးဟာမတစ်ဖက်ခါကျရင်ဖာကောမှာတွားတိုင်ကောင်းမယ်ထင်တယ်ခဲဗစ်တိုးရီးယားတော့ဒီလိုပါပဲအာ အော်ကျွန်တော်ဖုန်းနောက်တစ်ခုနဲ့ကြည့်မယ်လေနော် အေးဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဆရာ အရေးကြီးအရေးကြီးတော့ကျွန်တော်တစ်ခုနဲ့ try ကြည့် ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအရေးကြီးတယ်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဆရာပေါ်စူးစမ်းပါနော်အာ se phone pakhatin van thu sela a biapi taktak i line thatnak te ah a thu thu amah bia hi tuzan ah hin a biapi tukmi a si. Asinain a line that lo ruang ah aw kan thei fiang lo. A rak kan zohtu mizapi mi tampi nih kut nan samh kan i lawm tuk. Update tuah ding tampi in rak kan pe rih u. Thaizan kan program hi thaizan hi Chinland Asuya Wanci Choh Pu Pa Thang a rak ṭhu lai. Cun Matupi lei in Reverend Jeremiah Chin Reverend Jeremiah Chin hi CNA kha rak si ko lo maw kha? Oh, amah hi CNA ah caan saupi rak ṭuanmi a si hruaitu zong a rak si balmi a si Jeremiah Chin atu cu USA ah um i pastor a ṭuan i thaizan a rak ṭhu lai. Cun Chinland acozah lei in Pupa Thang a rak ṭhu te lai. Vuanci Choh pa a rak ṭhu lai i ka thaizan ah Vuanci Choh pa nih zei bia dah tutan amah hi Matupi bak a si i atu i Tat Mahawan lei ah hin chungkhat tampi unau tampi neimi si i atu i Tat Mahawan kan ti lengmang mi hi kan dawt tukmi hna an si. Atu AA he aa kommi kha an si i sinain an thinlung an ṭhumh lai kan zumh i kanmah lei ah biatak tein an rak kir ṭhan te lai zong kan zumh i cucu thaizan ah kan vuanci chopa nih zeitindah atu lio Matupi dirhmun le AA kong he pehtlai in siseh fiang in a thinlung put kan vuanci chok pakhat nih thaizan ah hin bia kan ruah lai caah thaizan ca zong kha ka van in sawm chih hna. Salai Pawi ya bila a lut kho lo i okay. ID le password van ka kua ti le update tuah ding kan neih si le update van tuah ta usih law. Ka van tuah la aw. An van ṭial ning tete khan ka van rel ko la le. Congthia khuami John Lian sinin dollar 100 atu a cangmi dirpinak ah tiah a van kuat. Cucun Matupi tlangval Awng Hlah sinin khan dollar 100 cucun Hung Lian Hung Lian sinin dollar 100 cun Zephai khuami Van Hmung sinin dollar 50 cun Long Awng sinin dollar 50 Antonio Rin dollar 200 Tin Kil Tin Kilung sinin dollar 100 Tin Mu sinin dollar 50 mah vial kha zapei van bengh piak ta hna usih. So Bawi Latung sinin B2 tiah B2 caah a ti le dollar 500 van kuat ṭhan. Lunglawmhnak zapei van bengh piak ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk pe chan tu nan dihlak cungah Bawipa nih thlaw in chuah chin ko hna seh. B2 kan ti B2 kan timi kha atu i kan hon thuvei mi hi tat maha 2 ti sel mu tat maha 2 se e B2 kan ti sia an mah le battalion 2 khan um ve ca khan an mah ca ne ruah sual lai e tat maha 2 si an dihlak Chin miphun kan ralkap dihlak ca si tat maha 2 tu hi an mah tu hi ne khan kan ingsin chungkhar tawlreltu a neitu tutan ah tawlreltu ṭhopu ṭuanvo latu an si ti kha mipi nih kan van i fian kha ṭha. Pu Van van pe ko. Siseh tuan deuh i Bukha Municipal Welda pawl a thotu hna min kha ka van chim cang lai. Pu Van Ceu Cin Thangzang, Pu Dawt Peng Lungler, Pu Sui Cem Hakha, Pu E Bawi Tlangte, Pu Lal Cung Tikir a si i minung pakhat ah 50 cio in an thawh. Cun New Zealand Auckland i khuasami hna Pu Henry Vuan Thang Thangzang si dollar 50 le Pu Samuel Hram Lawngtlang khuami Auckland, New Zealand i khuasami hna an si dollar 50 cucu New Zealand lei in update ka van tuah duhmi si i atu ka van tuah ṭhan lai. Min ka min rak chim hlah ti i dollar 100 Tlangval Ṭial Tling Hriphi Melbourne dollar 50 Tlangval Ral Lian Ṭhio Ṭhiopi zahan ah khan dollar 100 a thawh cang. Ka celh lo ka lungfak tuk a ti i Adelaide i khuasami si dollar 200 a van i chap. Pu Peter Chan Hai Hriphi Melbourne dollar 100 Ṭuan Za Ceu Hriphi Melbourne dollar 50 Calvin Nu Buanlung Melbourne dollar 50 Thawng Kompa dollar 50 Mahlawn Moses Nu Vomkua Melbourne khuasa dollar 50 Biakkupa te chung Tayakung an si Adelaide khuasami an si Thinlung nih a celh lo ee tiah dollar 100 Pu Rual Hleih Thang Thantlang Brisbane dollar 100 El Joshua Thaica dollar 50 mah vial hi update ka tuah khawhmi si. Zapei bengnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Chuah thluahmah si, chuah thluahmah si, a caan si, final kan kai cang. Vun pe ve la. Vatek sinin Matupi Vatek sinin dollar 100, Ramceu sinin dollar 50, Richard Van Siang Bik sinin dollar 150, Thualam khuami Siang Kung sinin dollar 100. Kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zape beng ṭhan hna usih. Kan i lawm. Van pe thluahmah, van pe thluahmah. Kei ka nei rih lo hi. A nei mi nih pe oh. Oh. Cu khawh cun sia pawl kan sawm ṭhan lai update dih in. Salai Diamond Thang Matupi dollar 100 Reverend Dr. Zabang Mual Cin ani uico pawl dawinak a ti i ani he van i nolh lian cang tu hi dollar 100 van thawh ṭhan. Ka uar tuk eh. Bawi San dollar 50 Lal Mawi te dollar 50 Matupi Thang Ping khua an si. Cun Tete dollar 100 Zamang cangmah amah thawh cang i Vasum cangmah nih brigade battalion 2 caah dollar 200 va sum cang mah ti si. Zamang cang mah tu cama van ar thawh cang van thawh chap mi si. Thui Thui Reng Thlang hi na min rel kan i palh len lai rak kan ruat thiam u law. Thui Reng Thlang a si dollar 50. Pu Tluang Lian Thawng Lungler dollar 100. No Di dollar 70. Tlangchuan Moya dollar 50. Tlangchuan Moya hi nai hrawng hrang a hrel lo te van thawh peng mi si. Kan i lawm tuk. Tluang Ceu Ruakhua dollar 100. Mawng Ling dollar 50. Ngo Hlu Thang CNA veteran haltu khua a si zahan zong a thawh cang atu va van i nolh ṭhan mi si dollar 100. Kelvin Bahu sinin battalion 2 Matupi battalion 2 ca dollar 50. Sang Dum sin dollar 100. Thawng Hnin Thang Sialam dollar 100. Christy Lian Matupi dollar 150. Hruai Nung dollar 50. Khai Chei dollar 50. Al Cung Bungkhua dollar 100. Pa Bik Mang Zotung Matupi Bawngna dollar 100. Van Tawk Mang Lawngtlang dollar 50. Ka rel cang dak maw? Ka rel cang sual cang si le. Ngun Kap Bual Tak dollar 100. Thamang dollar 50. Ka tiang ka van rel cang rua ka ti. Ka vial kha oh pakhat te rak lut chap um. Mary Chin Bawi Dawt Cung dollar 50. Cu vial cu atu van lut chap min si. Kan i lawm tuk. Kun peng nang he lawmnak van langhter rih hna usih. Kan i lawm taktak. Update tuah ding van kan pe thluahmah. Ah, Sia Paul. Okay, okay. Kong bila ti. အာကျွန်တော်အတန်ကြားရပြီထင်တယ် အတန်တော့ကြားတော့ကြားပါတယ် Hello ဒါပေမဲ့အဲဟို hello ပြောပါ အာအာကြားရကြားရပြီလား ကြားရပြီဆရာ ကြားရလားပူမွေအာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အော်ဟုတ်ကဲ့ဒီဟာပေါ့ဟိုတူချုပ်ပေါ့ကျွန်တော်ခုနပြောသလိုပဲဒီဟိုမတူပီဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ဟကန်တန်ဖြစ်ဖြစ်မင်းတပ်ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးကဆူဆူစီနဲ့ဒီစစ်ကောင်စီချင်းလက်မှာကင်းစင်နိုင်ဖို့အတွက်ဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်ဒီဟာအတွက်ကိုပဲကျွန်တော်တို့က CC CC ကနေလည်းအဲ့ဒီအတွက်ကိုဒီ planning လုပ်တာပေါ့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောသလိုရက်ဆွေးနဲ့ပြောမှဆိုရင်တော့တလအတွင်းမှာစစ်ကောင်စီတပ်စခန်း၃ခုကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တင်ခဲ့တယ်မေလဆိုတော့ဂျွန်လအတွင်းမှာလည်း base camp တွေတင်မယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကြိုတင်ပြီးတော့မှအစီအစဉ်ဆွေးထားပြီးသားပေါ့အဲအဲ့ဒီဆွေးထားပြီးသားအတိုင်းပဲဒီမတူပီဗျူဟာကုန်းနဲ့140ကိုကျွန်တော်တို့တိုက်ဖို့အတွက်လာနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောတာပေါ့တစ်ဖက်မှာမတူပီအဲဒီမြို့အထိခိုက်မခံအောင်လဲကျွန်တော်တို့ခယူးဆိုင်ရတယ်ဒီအားလုံးပေါ့ကျွန်တော်တို့တင်ထားပြီးသားဟာတွေလည်းခုနကထပ်ပြောသလိုပဲအထိခိုက်နင်းနိုင်သမျှနင်းအောင်ဆောင်ရွက်ပြီးတော့မှတင်တာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မြို့ထဲမှာနေရာဝင်ပြီးမှမယူဘူးဥတုစနစ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီဒီ အလိုင်းလာထန်ပါလိုင်းပြန်ကြရလားမသိဆရာပေါ် um hello အော်ဟုတ်ကြားရ Hello ကြားကြားရပြီလား ကြားရပါတယ်ဆရာပြန်ပြောပါအာထားတော့ဆရာပေါ် A um ti lo. အော်စစ်ဆက်အာအတူချိုဟိကဟင်ဇိစီမန်စီလေကန်ဝန် skip lai John nai John kan van som lai zahan zan zong rak thu cang update zei bantuk dah tu zan avan kan pek khawhmi te kha sia nai join tatmaha hnih thu i tatmaha hmu kan van sawm lai. Sia John Sila. Eh. ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အာဟုတ်ကဲ့ပါခုဒီတစ်ချိန်မှာလည်းပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီပါတော့ရုံးခွေရနေပြီးတော့စီစဉ်တဲ့ကျွန်တော်တို့တမန်နေမတပီရဲ့ဒီတိုက်ပွဲချင်းတဲ့ကြောင့်လိုအပ်တဲ့ငွေရေးကြေးဒီအသက်ပြင်ဆင်တဲ့အရောက်စီတိုင်းပေါ်ကျေးဇူးတင်တဲ့ဆိုပထမဆုံးပြောချင်တယ်ဆိုတော့ဒါဒုတိယအနေနဲ့အလှူရှင်အရောက်စီတိုင်းကျွန်တော်တို့ဒါအမြဲတမ်းကြားသိရတယ်ဆိုတော့အရောက်စီတိုင်းအရောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလည်းအရန်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအခုမှဒီစဒီတိုက်ပွဲပေါ်ဆောင်တဲ့အရာတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့စကန်တင်းတဲ့အထိကျွန်တော်တို့ထဲထဲဝင်ပါဝင်ပေးနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ပြည်သူအရောက်စတိုင်းကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ဒါတောင်းဆိုချင်တယ်ဒီထက်မကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်လွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်မြန်မာနိုင်ငံကြီးလွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်လည်းဆက်လက်ဆက်လက်ဒါပါဝင်ပေးနိုင်ဖို့အရောက်စတိုင်းကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ချင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခုဒီအဓိကဒီမြေပြင်မှာတော့ဒါယခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့မနေ့ကနဲ့ဆက်တိုက်ကျွန်တော်တို့ဒီလုံးဝနိုင်ပိုင်းတော့မအားတဲ့မနာတဲ့အခြေအနေမျိုးမှာအာရှိပါတယ်ဆိုတော့တိုက်ပွဲရဒါဆက်လက်ပြင်းထန်နေတယ်ဆိုတော့အရင်ကနည်းနည်းတော့စိတ်မကောင်းစရာတွေတော့အများကြီးရှိတာပေါ့ဟိုဒီဘက်ကဒဏ်ရာရသူရောကြာရှုံးသူရောတစ်ဖက်ကဒဏ်ရာရသူရောကြာရှုံးသူရောအများကြီးရှိပါတယ်ဆိုတော့ဒီအရာဒီအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်သူပြည်သားတာမကတနိုင်ငံလုံးကအားလုံးသိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့ကပြည်သူတွေကတရက်တနေ့တစ်ချိန်ကြာရင်တော့အဆုံးဖြတ်ပေးပါလိမ့်မယ်အခုတောင်မှအများကြီးအဆုံးဖြတ်ပေးနေတဲ့အဘော်တွေအများကြီးကျွန်တော်တို့ဒါမြင်တွေ့နေရပြီးပြီဆိုတော့တနတ်တန်ဒီလက်နက်ကြီးတန်ဒီဖောက်တဲ့ကြီးစံတွေကတအားကြီးဝမ်းတာရှာအရင်ကလို့တော့မဟုတ်ဘူးဒီပြဿနာကဘာကြောင့်ဒီလိုဖြစ်ရတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာဒီအားလုံးကအာမြင်တွေ့နေရတဲ့အတိုင်းပါပဲဆိုတော့ယခုလည်းကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ဆက်လက်ဒါတောက်လျှောက်ဖြစ်မှာပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဘယ်တော့မှနောက်လည်းဆုတ်မှာမဟုတ်ဘူးဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လက်နဲ့ကင်တာချင်းပြည်ကိုကာကွယ်ဖို့ Chinland Defense Force ဆိုတာချင်းပြည်ကိုကာကွယ်ဖို့သူများပြည်ကိုကာကွယ်တာမဟုတ်သူများပြည်ကိုလာတိုက်တာမဟုတ်ဘူး Yes. ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ဘယ်တော့မှနောက်ဆုံးမှာမဟုတ်ဘူးလို့မှာပဲဒါကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ကာကွယ်တာပဲသူများပြည်ကိုကျွန်တော်တို့လူပြီးမှကာကွယ်တာမဟုတ်ဘူးသူများပြည်မှာအသက်ပေးတာမဟုတ်ဘူး Chinland Defense Force ဆိုတဲ့နာမည်အောက်မှာကျွန်တော်တို့မမမမရက်တီမှာဆိုတော့အခုဖြစ်နေတဲ့ကိစ္စမှာကကျွန်တော်တို့ဒါချင်းညီနောင်နဲ့ဒီဖက်ကချင်းလင်းကောင်စီနဲ့ဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့ဖြစ်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုအတာကျွန်တော်တို့အစကတည်းကဖြစ်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့မှာပြဿနာအဲ့လောက်ကြီးလဲကြီးကျယ်လောက်မယ်မထင်ဘူးအဖြေရှာမဲ့နီလာနာလွေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မတူပီ CDF ရဲ့ဒီအခန်းကဏ္ဍတစ်ခုလေးနည်းနည်းပြောချင်တယ်မတူပီ CDF ကယခုအချိန်အထိပေါ့မနစ်ကဒီညီနာခံမလုတ်တဲ့ခင်ချိန်အထိဘယ်သူနဲ့မှမဟာမိတ်မလုပ်ခဲ့ဘူးကိုယ့်လက်နဲ့နဲ့ကိုတိုက်ပွဲဝင်ပြီးမှအများကြီးကျွန်တော်ဒါစစ်ကောင်စီအကြီးပိုင်းဒီထိကျွန်တော်တို့ဒီတပ်ဖြတ်နိုင်တယ်အများကြီးဖော်ဆောင်နိုင်တယ်ဘယ်သူလက်နဲ့မှကျွန်တော်တို့မတုံးပြည်သူတွေဝေပေးတဲ့ကျွန်တော်တို့မတူပီလက်နဲ့နဲ့ကျွန်တော်တို့အများကြီးတိုက်ခဲ့တယ်ချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့တခြားအဖွဲ့အစည်းအားလုံးလည်းကိုယ့်ရဲ့လက်နဲ့နဲ့ တိုက်ခဲ့ဖူးတဲ့လူတွေအားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းရင်းကထင်ပါတယ်တရုတ်ဒီငှားပြီးမှကျွန်တော်တို့အတူတကွတိုက်ပြီးမှချင်းပြည်ရတယ်လို့ဖြစ်မှာမဟုတ်ပါဘူးဖြစ်လည်းမဖြစ်ပါဘူးမတူပီဖြစ်လာတာကမတူပီလူတွေကအများကြီးစူးစမ်းမှုအပေါ်မှာဖြစ်လို့မတူပီဖြစ်လာတာချင်းပြည်ဖြစ်ချင်းပြည်သူတွေကတိဆောက်ထားတဲ့ချင်းပြည်ပဲ Yes ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ယခုချိန်မှာစစ်ကောင်စီကအာဏာသိမ်းတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်လွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် Chinland Defense Force ဆိုတဲ့ဟာကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းတာအားလုံးကသဘောတူပြီးမှကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းထားတယ်ဆိုတော့ဒီ Chinland Defense Force ဆိုတဲ့ချင်းပြည်ကာကိုရဲတပ်ဖွဲ့ဆိုတာကအားလုံးယခုချိန်ထိနားလေကြတယ်လားတော့မသိဘူးဖွဲ့စည်းကဖွဲ့စည်းပြီးမှဖွဲ့စည်းအောက်မှာနေကြပြီးမှဒီအတိတ်ပေကိုနားလေကြတယ်လားတော့မသိဘူးဒါတခုတော့ရှိတာပေါ့ဆိုတော့အတိတ်ပေကတော့အများဖြစ်ကျွန်တော်တို့တခုပဲပြောမယ်ဆိုရင်တော့တစ်ဖက်ကကိုကိုတိုင်ကချင်းပြည်ကိုမကာကွယ်ဘဲနဲ့ဘယ်သူကလာကာကွယ်ပေးမှာလဲဆိုကိုမိသားစုပြဿနာကိုကိုဖက်ကမိသားစုကလာဖြေရှင်းလို့ရတယ်လားမရဘူးမိသားစုပြဿနာမိသားစုကပဲဖြေရှင်းရမှာဆိုတော့အဓိကကျွန်တော်တို့ပြဿနာဒီအခုချိန်ထိပိုပိုကြီးလာတာကကျွန်တော်တို့ဒီဒါချင်းညင်တော်ကနေပြီးတော့ AA ကိုခေါ်ပြီးမှချင်းပြည်တိဆောက်နိုင်ဖို့ AA ကိုလာခေါ်တာတော့ဆိုတော့ဒီသူတွေကနားမလည်လို့ဒါဖြစ်ရင်ဖြစ်လိမ့်မယ်နိုင်ငံရေးကနိုင်ငံရေးရလည်းအများအများကြီးဆိုင်တယ်ဆိုတော့သူများတိုင်းတစ်ပါးလူကိုခေါ်ပြီးမှကိုယ့်ပြည်နယ်ကိုတိဆောက်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တမန်ရလှပါမလားပေါ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်မှာ Chinland Defense Force အများကြီးကအသက်ပေါင်းများစွာပေးခဲ့ပြီးပြီစခန်းပေါင်းလည်းကျွန်တော်တို့တင်ခဲ့ပြီးပြီအသက်ပေါင်းများစွာလည်းပေးခဲ့ပြီးပြီဒီဟာကိုအားနာဖို့ကောင်းတယ်ပြည်သူတွေကဒီဟာကိုကကနနာလေဖို့လိုတယ်ကိုယ့်လက်နဲ့နဲ့ကိုယ့်ခြေထောက်နဲ့ကိုယ့်လက်နဲ့ဒီချင်းပြည်ကိုတိဆောက်ဖို့ကျွန်တော်တို့မှာရည်ချက်ရှိပြီးသားအဲ့ဒါအားလုံးနားလည်ဖို့လိုမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကအကုန်လုံးစုစည်းနိုင်ပြီးတော့ပူးပေါင်းနိုင်ပြီတော့ချင်းပြည်နယ်မှာအကြီးဆုံးဗျူဟာစခန်းဘယ်မှာရှိမလဲအေးစစ်တိုက်လို့ရတယ်ဘာမှမလိုဘူးဆိုတော့ဒီချိန်မှာကကျွန်တော်တို့ဒါနိုင်ငံဒီအခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့သွားတဲ့လမ်းစဉ်ကခြေတလှမ်းမှားရင်တော့ကျွန်တော်တို့အတွက်အများကြီးကျွန်တော်တို့အထမ်းတရာပြန်ပြီးတော့လှမ်းမမိနိုင်မဲ့အခြေအနေမျိုးပြန်ရှိလိမ့်မယ်ဒါကြောင့်မို့အခုလှမ်းမဲ့အခြေထမ်းကနီးလမ်းဟန်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ယခုချိန်ထိကဘသူမဆိုဝမ်းဝမ်းမနေတဲ့လူမရှိပါဘူးချင်းပြည်နယ်ရဲ့အဆုံးအဖြစ်ကဒီမတူပီမှာပဲဖြစ်ဖို့အများဖြစ်ဒါလုပ်နေကြတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကအရန်ဝမ်းနေဖို့ကောင်းတယ်ချင်းနဲ့ချင်းချင်းဖြစ်ရင်တော့ဒီပြဿနာကကျွန်တော်တို့အများကြီးအဖြေရှာလို့ရတယ်တပတ်သူခေါ်ပြီးမှကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကိုတခြားသူအားကိုးနဲ့တခြားသူလက်နဲ့အားကိုးနဲ့ဖြစ်တာကတော့ကျွန်တော်တို့တတ်တာတော့ဒါလုံးဝလူမဆန်တဲ့လုပ်ရလို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းမှာကကျွန်တော်တို့အခုချိန်ထိဘာဖြစ်လို့ဒီချင်းလင်းမှာချင်းလင်းကောင်စီအဖွဲ့အားလုံးကဘာဖြစ်လို့ထထဝင်ပါလဲကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အားလုံးပါတယ်ခုချင်းလူဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ချင်းပြည်ကိုကာကွယ်ပိုင်ခွင့်အပြည့်အဝရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာနားလေကြလို့အခုဒီမှာလည်းအပြည့်အဝပါတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကနားနားမလည်နိုင်တာကယခုအချိန်မှာကဆက်လက်ရက်တင်ပြီးလို့ကျွန်တော်ကပြောချင်တယ်ဟိုဖက်ကအေးဖက်ကလည်းဆက်လက်ရက်တင်ပြီးလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီကိစ္စကလာပြီးတော့အကြားနဲ့လာမှွေတာကတော့နောက်နောက်ပြဿနာပို့ပြီးတော့ဒါကြီးနိုင်မဲ့အခြေအနေမျိုးရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကယခုကျွန်တော်တို့ဖြစ်နေတာက CDF မတပီနဲ့ဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးချင်းပြည်တပြည်နယ်လုံးရဲ့အင်အားစုနဲ့ဖြစ်နေတာအခုကနောက်ဆိုတော့ဒီပြဿနာမှွေပြီးမှရခိုင်နဲ့ချင်းနဲ့ပြဿနာမျိုးပို့ပြီးတော့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီဟာကဒီဟာကဘယ်သူကပြဿနာမှွေတယ်လဲဆိုတော့ရက်တင်တဲ့နေရာရက်တာအကောင်းဆုံးပဲဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်သူပြည်သားအများစုကလည်းကျွန်တော်နားလေဖို့ကကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်ဒီကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်ဒီက ကျွန်တော်တို့အနာဂတ်ဒီကျွန်တော်တို့မှာဖန်တီးပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ပြည်ဝဖန်တီးကျွန်တော်တို့ပဲဖန်တီးရမှာကိုပြည်နယ်ကိုတာယာထပဖို့ကိုလက်ထဲမှာရှိတယ်ဒီတာယာထပဖို့ကအစကတည်းကကျွန်တော်တို့ဒီချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့တာယာလှပဖို့တိုးတက်နိုင်အောင် Federal Democracy ရနိုင်အောင်သူများကိုခေါ်ပြီးမှကျွန်တော်တို့စူးစမ်းမယ်ဆိုတဲ့ဟာရည်ရွယ်ချက်ချင်းတွေမှာလုံးဝမရှိဘူးချင်းတွေကဒီအားလုံးတမိုင်းတွေကအကုန်လုံးကြည့်ကိုယ့်ဟာကိုတီဆောက်ကြမယ်ကျွန်တော်တို့တောင်းဆိုတဲ့ Federal Democracy ဆိုတဲ့ဟာကကိုယ့်ဟာကိုတီဆောက်ဖို့ပဲရည်ရွယ်ချက်ကိုယ့်ဟာကိုတီဆောက်ဖို့ပဲသူများခေါ်ပြီးမှလာတီဆောက်မှာမဟုတ်ဘူးအရင်တုန်းကလိုဂျပန်တွေခေါ်ပြီးမှဒီမှာချင်းမှာတတ်ချခိုင်းပြီးမှကျွန်တော်တို့ဒါချင်းပြည်ကိုတီဆောက်မှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့တခြားတခြားတိုင်းတစ်ပါးတွေခေါ်ပြီးမှချင်းပြည်တီဆောက်ရေးကိုချင်းပြည်အနိုင်ရရေးကိုချင်းပြည်လွတ်မြောက်ရေးကိုတီဆောက်တာတော့ဒါနီလာနာမဟာဒလားမဟန်ဒလားဆိုတဲ့ပြည်သူအရောက်စီတိုင်ရတိလိမ့်မယ်ဆိုတော့ယခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့တနတ်တန်ဒီလက်နဲ့ကြီးတန်နဲ့တောက်ချောက်ကြားနေရတယ်အသက်ပေးတဲ့လူတွေရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဖက်ကလည်းယခုချိန်ထိကဒါအသက်ပေးတဲ့လူအများကြီးရှိပြီဆိုတော့ဟိုဖက်ကလည်းအသက်ပေးတဲ့လူယခုချိန်ထိဒီ300လေးတိုက်ပွဲဖော်ဆောင်တဲ့အချိန်ကနေယခုချိန်ထိဒါ6ဦးဒီထဲမှာမှနာမည်မဖော်တဲ့လူအများကြီးရှိပါသေးတယ်ဆိုတော့ဒဏ်ရာရလူတစ်ဖက်ကလည်းအများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့ဒီဒီဟာတွေကလူငယ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယ်လိုမျိုးစိတ်ဓာတ်တစ်ခုရှိတယ်လဲဆိုတော့ဒီကောင်ထိုးမှတော့ငါလည်းထိုးမှာပေါ့ဆွဲစိတ်ဓာတ်ရှိတယ်လူငယ်တွေရဲ့စိတ်ဓာတ်ကယခုချိန်မှာကကျွန်တော်တို့ပြည်သူအရောက်စီတိုင်းကျွန်တော်ပညာရှိပါတယ်ကျွန်တော်ပညာတတ်ပါတယ်ဆိုတဲ့လူအရောက်စီတိုင်းပူးပေါင်းပါဝင်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ online ပေါ်ကနေအများကြီး post တွေတင်ပြီးမှရေးပြီးမှဒါလို့တာထက်ကျွန်တော်တို့ထဲထဲဝင်ပါဝင်ပြီးမှဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းနိုင်ငံချင်းတီထောင်နိုင်ဖို့ချင်းပြည်တီထောင်နိုင်ဖို့ချင်းပြည် Federal Democracy ရနိုင်ဖို့ကျွန်တော်ရည်ရွယ်ချက်ကိုအကောင်အထည်ဖော်ရမယ်ဆိုတော့အားလုံးပြည်သူအရောက်စီတိုင်းကိုလည်းကျွန်တော်ထပ်မံဖိတ်ခေါ်တယ်ယခုချိန်မှာမတူပီကတစ်ဖက်ကနိုင်ငံတုံးတက်တဲ့လူတွေကလည်းတုံးတက်ပါတယ်ချင်းတွေရဲ့စီးလုံးမှုကောင်းမကောင်းကွေးပြမှုကောင်းမကောင်းမတူပီမှာဆုံးဖြတ်ပေးလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကဆိုတော့ယခုချိန်မှာဒီခမရတို့မပါဝင်ပေးနဲ့ယခုချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကောင်းချောင်လို့နေမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ကိုရောင်းစားပြီးမှချင်းပြည်ကိုသူများလက်ထဲရောက်သွားလိမ့်မယ်ဆိုတော့အာကောင်းကောင်းလေးကျွန်တော်ဆုံးဖြတ်ဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်ကောင်းကောင်းလေးတိထားဖို့လိုတယ်အခင်းချင်းလည်းကောင်းကောင်းလေးဒါနားလည်ဖို့လိုတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဖြစ်ပျက်နေတဲ့အဖြစ်ပျက်အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒါထဲထဲကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကတော့ယခုချိန်ထိဒါတတန်တမိတ်အောက်ဆိုတဲ့နေရာမှာတစ်ဖက်ကအခက်ခဲလည်းအများကြီးရှိနေတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီမှာချင်းလိန်ဒီကာကိုရေးဝန်ကြီးနဲ့အမြဲတမ်းညှိနှိုင်းပြီးမှကျွန်တော်တို့လုပ်နေရတယ်ဘယ်တော့မှချင်းလင်းကောင်ချင်းလင်းကာကိုရေးဝန်ကြီးကလည်းကျွန်တော်တို့ဒီလိုလုပ်ဒီလိုမကြိုက်မကြိုက်ဆိုတဲ့ဟာတွေမရှိပါဘူးကျွန်တော်ပူးပေါင်းပြီးမှလုပ်တယ်ဒီဟာကချင်းနဲ့ချင်းချင်းမို့လို့တစ်ဖက်အဖွဲ့ကဟိုအေအမိန်အောက်မှာအေရဲ့အမိန်အောက်မှာနေနေလိမ့်မယ်ဒါကဘာရှိလို့လဲသူ့အမိန်ကြိုက်တယ်လို့တုံးမှာပဲဒါသူ့နေမြေမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးကျွန်တော်ချင်းလင်းကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးနဲ့ကျွန်တော်ပူးပေါင်းတာသူ့အမိန့်တစ်ခုထင်းနဲ့ဘယ်တော့မှမလုပ်ဘူးကျွန်တော်ပူးပေါင်းပြီးမှအမိန့်ကိုစစ်စင်းတာဒါဘာလို့လဲချင်းပြည်ကိုချစ်လို့ချင်းပြည်နဲ့ကျွန်တော်အတူတိဆောက်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အရောက်စီတိုင်းမှာရည်ရွယ်ချက်ရှိလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ယခုချိန်ထိကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးမေးပါတယ်ခင်ဗျားတို့စီတဲ့မတူပီတမတင်းတဲ့နဲ့ဘယ်လိုဆွေးနွေးမှုတွေရှိတယ်လဲဘယ်လိုဆုံးဖြတ်မှုတွေအရင်ကရှိဖူးတယ်လဲဆိုတော့မေးတယ်ဒီဟာကဘာကြောင့်မေးတယ်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့မြေပြင်ကတရားဆုံးဖြတ်တဲ့ဟာကိုဘယ်သူမှမဖောက်ပြချင်ဘူးလေးစားတယ်တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်လေးစားမှုရှိတယ်တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်လေးစားမှုမရှိတဲ့အမိန့်တစ်ခုမှပဲဟုတ်ဟုတ်မဟုတ်ဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရေးဆွဲပြီးသားအားလုံးလိုက်နာရမယ်ဆိုတဲ့သဘောနဲ့တွားရင်တော့ဒါချင်းပြည်ကိုပျက်စီးတဲ့ပျက်စီးမှုကိုဥတည်နေတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ပဲဒါကြောင့်မို့အရောက်စီတိုင်းနားလေထားဖို့လိုတယ်ဒါအားလုံးတနေ့ကျရင်တော့ယခုတောင်မှအားလုံးသိပြီးသားတနေ့ကျရင်တော့ဒီထက်ပိုပြီးတော့ဒေစိတ်တိလာလိမ့်မယ်ယခုဖြည်းဖြည်းချင်းဖြည်းဖြည်းချင်းဒါပေါ်လာပြီ။မနေ့ပြန်လက်နဲ့ကင်တဲ့အဖွဲ့တွေကရှစ်တန်းမှာရောက်နေတဲ့အဖွဲ့တွေကဘယ်လိုခံစားချက်ရှိမလဲဆိုတဲ့ဟာဒီမနေ့ပြန်မကြခင်လာလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဘယ်သူကမဟာတယ်လဲမဟာတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကအားလုံးကသိပြီးသားနားလည်ပြီးသားဒါကြောင့်မို့ဒါလုံးဝအားမလျှော့ကြပါနဲ့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်တော့မှနောက်ဆုတ်မှာမဟုတ်ဘူးဒါကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မဟုတ်လို့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေမဟုတ်လို့ဘယ်တော့မှနောက်ဆုတ်မှာမဟုတ်ချင်းပြည်ကိုကာကွယ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘယ်တော့မှနောက်မဆုတ်ဘူးအသက်တင်လက်အသက်တင်တင်လိမ့်မယ်ဘယ်တော့မှနောက်တော့ဆုတ်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ဒါကျွန်တော်တို့ပြည်မဟုတ်လို့ကျွန်တော်တို့ပြည်နယ်မဟုတ်လို့ချင်းမဟုတ်လို့ချင်းသွေးချင်းသားဖြစ်လို့ဒီစကားကိုပြောချင်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့နောက်ဆုတ်ပေးဖို့ကတော့ချင်းမဟုတ်တဲ့လူတွေကနောက်ဆုတ်ပေးရမှာနံပါတ်1ကိုရွေးထားတဲ့လမ်းစဉ်ကမဟာတလားမဟန်တလားဆိုတဲ့အတွေးခေါ်လေးတစ်ချက်လောက်ဝင်ပြီးမှကောင်းပေါ်မှာလက်9မိနစ်လောက်တင်ပြီးမှစဉ်းစားရင်တော့အဖြေရကြမှာပါလို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်တယ်ဒါကြောင့်အခုချိန်မှာပြည်သူပြည်သားအရောက်စီတိုင်းကိုလည်းဆက်လက်ပြီးတော့ဒါတောင်းဆိုချင်တယ်ဒါဆက်လက်ကျွန်တော်တို့ ਨੇ ပူးပေါင်းပါဝင်မှုလုပ်ပေးကြပါချင်းပြည်ရဲ့ဒီအနာဂတ်ကိုကျွန်တော်တို့ ਨੇ အတူတကွဒါမြပြတိုက်ပွဲဝင်တဲ့လူဒီနဲ့အတူတကွတိဆောက်ကြမယ်ကျွန်တော်တို့ပန်းတန်ညာနီးနေပြီဆိုတဲ့ဟာကိုနောက်ဆုံးအနေနဲ့ပြောချင်တယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Payback seh. A ṭha taktak, a ṭha taktak. Hi bantuk bia hi tampi theih lengmang hi a biapi taktak. Kan i lawm tuk. Chin mi Chin a simi paoh kan thawh a hau. Chin a simi paoh kan thawh a hau. I um sawk ṭha lo. Cucaah cun kannih nih kan tuah dingmi cu phaisa thawh si ko. A tho cangmi nan cungah kan i lawm tuk. A tho rih lomi paohpaoh kan thawh hau. Kan i tel ve hau. Asiahcun tuzan hi hika hin a ṭhu bal rih lomi Battalion 3 in Zosang a rak ṭhu. Battalion 6 in Sian Um a rak ṭhu. Cun hika hin Temiu nan min kha a auh ka van ka van i harh taktak. I a ruah zia kan thiam lo. Temiu te khun. Temiu te khui. Ah. Okay. Ka si. A ruah zia van ka thiam la a min auh ka van harh ngai i. Tuzan ah a ṭhu rih lomi hna kha kan atu hi ka chim cia zahan zan ah ka chim cang bantuk ka chim cia ka si. Ya bia biachim caan neih lo zongah khan CDF Matu, Matupi supporter pohpoh cu zan fate in pali panga nan rak ṭhu peng mi kha a ṭha tuk. Nan mithmai kan hmuh, nan thinlung put kan hmuh, nan sining kan theih tikah kan i lawm. Thazaang kan nei, midang ca zongah thazaang si. Thaizan zongah hlasa ding he nan rak ṭhu lai. Pahra zong ṭhu ko, bia nan chim lo zongah poi lo. Hlasa ding zong kha van sawm hna u law rak ṭhu tampi in rak ṭhu ti kha ka van in sawm ta hna. Thaizan kha Chinland Uanci Choh Pupa Thang le Reverend Jeremiah Chin an rak ṭhu lai i speaker ah bikin cucun atu nai i CDF Matupi lei in ṭat maha hmu Krong lei in update tuahtu ding kha an rak ṭhu peng lai ti zong kha mipi lei kap nih nan van theih dingmi kha ka van chim ta. Atu cu Battalion 6 Siang Sian Hum ka van sawm lai i caan sau si loin caan tawi tete nan sia herhmi te kha van chim ve ta u law. Battalion 6 a che ne ha van kan chim ve ko law. Ok kha ka lawm tuk Vaurawng unau hna nan chungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmaisa chim ka van ta ka van chim duh. I Laiholh hi ka caah tlawmpal te a har deuh i tlamtling loin ka chim. I Kawl holh in tlawmpal te ka van chim duh. I keimah hi uh, uh, vice uh, chairman ka si. Uh, ka min kha uh, Sing Thang khan si. I ka lawm. I tu hi kan i theihmi thawngpang tete hi ngaihchiat taktak kan si i ti ti awk tha lo. I hi bantuk i rian an tuanmi pum an pekmi ka van zoh ah ka tha thawng timi kha chim than ka duh. I kannih cu ka inn ah kan um i sporting kan tuahmi kan si. I Tayin Chau hi tu hi hitin a um ti cun kannih cu nan theih ciomi kan si i Matipi myo le Minta myo a karlak ah ummi kan si. I tu hi kan khua hi aho nih dah a um ti cun hmun a lak ti cun Tayin tit pawl nih khan hmun an lak, mah khan um, an rek, an ei, an it timi kha kan theih ciomi khan si. I kan duh ngai kan duh ngai kan duh ngaimi cu kan saduh thahmi cu Zikhom ah zikhom si ah mah le mah mino hna kan chom hna lai i ram le miphun caah kan tan ve lai, kan tuah ve lai timi lungthin kha kan ngei i tayin chauh timi hi kan van tuah. Kan tuah hmanh ah tu hi a tling maw timi hi a tling maw kan ti cun a tling a tling lo. Tu tiang hi a herhmi tampi a um rih timi hi van chim ka van duh. Hi tu hi tayin chauh pawl hi khoika kan um ti cun kan ram kan inn le kan khua le a um. Kan unau a um. Kan khuaram kan ram khan si a um. Asinain tu hi nupa um lo bantuk, inn le lo um lo bantuk hi mi midang sinah inn le ngei lo, inn le ngei lo, ruachurpi in unau le um lo i a dang tiah kan um i kan ngaihchia taktak a sihmanhsehlaw Lai Laimi kan dawt caah, Lai Lairam kan dawt caah, Lai miphun kan dawt caah, Lai unau nu le pa kan dawt caah hi khawmsi ah harsatnak um hmanh ah sehlaw kan tuah ko lai, kan dir ko lai, kan tan ko lai tinak lungput in kan van tuahmi kan si. Hi tu tiang hi kanmah Tayin chauh khan harsatnak tampi kan ngei. I tu vaurawng a tuahmi pawl nih matu caah tha tein ruahnak na ngei i khuaruahnak na ngei i na kan tuah pek caah khan tampi kan lawm timi kha kan i chim duh. I nizan ah khan chairman pa nih khan a chim dih cang i chim awk cu um ti lo. I hi bantuk i Chin u le nau hna hmunkhat tein kan dir, hmunkhat tein kan chim, hmunkhat tein kan canti hi kan canpi hi kan i lawm ngaingai timi khi a donghnak ah tlawmpal te chim ka van duh. Kaa lawm. Kan i lawm tuk, Pu Sin Pum. Kan i lawm taktak. Se atu bantukin miphun dothlennak ah nan rak cawlcang cio i nanmah le umnak hmunhma cio in hetchet tiah nan kan ralkap nan rak dirhkamh cio hna i kan i lawm taktak. Tuzaan zong a vaurawng na rak ṭhu kho i mipi sinah na siaherhmi te na van chim ve kan i lawm. Atu cu Pu Zawsang Biteri ka van sawm ve lai i atunai bantukin minute 5 6 te nan siaherhmi te kha van chim cio u law nangmah caan siseh Pu Pu Zosang Biteri. Eh, ka lawm te tunai khan ka sim cang ko na ten atu kha Kawl holh tlawmpal te ka van chim lai. Vauruang zun thil ah hin Laimi Chinmi lawng a zohmi kha Chinmi lawng an si lo ti ka khan vawlei pumpi cul dih in atu online i bia kan chimmi hi hmual a ngei hnga maw ti kha ka ruah deuh i kha Kawl holh in tlawmpal ti ka chimh hna lai. Ka van chimh lai i ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့နွေဦးတော်လှန်ရေးမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းပြောချင်တာကအခုကျွန်တော်တို့အမေရိကနိုင်ငံမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ချင်းဒီနေတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့စိတ်ဝမ်းကွဲတွေရှိတယ်ဆိုတာငင်းလို့မရဘူးအဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့ CNA တွေကိုအရင်အရင်တုန်းကလုပ်ခဲ့တဲ့အရာတွေကိုလက်ညှိုးထိုးပြီးမှအခုချိန်ကထိနာကြီးကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီနေရာကနေနည်းနည်းလေးကျွန်တော်တို့ချင်းငေကိုတွေနည်းနည်းပြောချင်တယ်။ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့တော်လှန်ရေးသဘောတဘာဝကိုကြည့်ချင်းအပြင်ကျွန်တော်နားလေခဲ့တယ်။အရင်တော့မှတော့ကျွန်တော်နားမလည်ခဲ့ဘူး။ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာကျွန်တော်နားလေခဲ့တယ်။ကျွန်တော်ချင်းဒီ CNA CNF ဒီအာရှိချစ်ချစ်ရေးခင်ကနေစအာရက်တီပြီးတော့မှဒီနေ့ဒီချိန်ထိသူတို့တော်လှန်ရေးလုပ်ခဲ့တယ်။အဲ့ဒီအဲ့ဒီနေရာမှာကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့သူတို့မားခဲ့တာတွေလည်းရှိတယ်။အဲ့ဒါငင်းလို့မရဘူး။ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာသူတို့ကရှင်နေတွေကလူတတ်တယ်ယုံမိဒီကိုတတ်တယ်ဖလားမီကိုတတ်တယ်ဒီလူဒီတတ်တယ်တတ်တယ်စကားခဏခဏကြားတော့ကျွန်တော်လည်းမခံချင်စိတ်နည်းနည်းဝင်လာတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ချင်းညီကိုချင်းချင်းဒီဖြစ်တယ်မှန်တယ်ဒါပေမဲ့အခုကြည့်မယ်ဆိုရင်ယစ် AR ကအာမနေ့တနေ့ကပဲသူတို့ပေါက်လာတဲ့ယစ် AR ပေါ့နော်ယစ်ယစ် A ယစ်ယစ် RA ယစ် RA မနေ့ကနေ့တဲ့ပေါက်လာတဲ့ယစ် AR ကအခုကလူပေါင်းအယောက်40တက်ပြီတဲ့ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့လက်တွေ့တော့မသိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီ online မှာပဲတွေ့တယ်ဆိုတော့ကရင်တွေလည်းစိုးပုံများသူတို့ကရင်တွေကိုလူပေါင်း1000ကျော်တတ်တယ်သူတို့ပေါ်ထန်ရေးလုပ်တဲ့အချိန်မှာကရှင်တွေလည်းတတ်တယ်အဲ့ဒါကို CNF CNA အကြောင်းကိုဘယ်လိုပြောမလဲတွေးခွေအောင်အဲ့ဒီခဏခဏပြောတဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်တော်လှန်ရေးသဘောတဘာဝကိုနားမလေးလို့လားဆိုပြီးမှကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာခဏခဏတွေးမိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မှားခဲ့တဲ့ဟာကတော့အာကျွန်တော်တို့ CNA CNF လည်းတော်လှန်ရေးလုပ်တဲ့အစမှာတော့သူတို့မှာနည်းနည်းပါးပါးမှားခဲ့တာတွေရှိတော့ရှိမယ်ကျွန်တော်တို့အခု CDF ဒီလဲကျွန်တော်မတပီ CDF ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဘယ်နှယောက်လောက်တတ်ပြီလဲဥပမာနှစ်ပေါင်း30သူတို့တော်လှန်ရေးလှုပ်လာရင်တော့ဘယ်နှယောက်တတ်မလဲဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ CNA နဲ့ CNF ကိုခဏခဏဘယ်လိုပြောမလဲ online မှာပဲဖြစ်အဲ့လိုမျိုးလူတတ်ခဲ့တယ်ကျွန်တော်အမေတတ်တယ်ကျွန်တော်အဖေတတ်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေကအခုတော်လှန်ရေးမှာကို့အမျိုးချင်းချင်းတွေတတ်တဲ့နေရာမှာကောသူတို့ဘာစကားပြောရှင်သေးလဲလို့ကျွန်တော်မေးခွန်းထုတ်ချင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့နောက်နောက်မှာလည်းအဲ့လိုမျိုးစိတ်ဝင်ကွေးတဲ့စကားမျိုးတွေကိုမပြောရင်တော့ကျွန်တော်အင်မတန်မှအာမပြောစေချင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးကိုမဖြစ်စေချင်ဘူးဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အရင်မှာအခု CDF လိုပဲ CNA ရဲ့ရက်တီခါစားမှာဆိုတော့သူတို့အမျိုးမျိုးရှိမှာပေါ့ပြည်သူလူထုဘက်ကနဲ့အားနေအားနေချက်တွေကိုအားနေကိုကမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအခုထိမုန်းတီးတဲ့စကားကိုခဏခဏ online မှာဖြစ်အခုကျွန်တော်ချင်းမီဒီယာတွေမှာလည်းအများကြီးအများကြီးတွေ့ခဲ့တယ်တယောက်နဲ့တယောက်ပုတ်ခတ်ကြလိုက်တယောက်နဲ့တယောက်စွဲကြလိုက်အဲ့ဒါမျိုးတွေမဖြစ်စေချင်တော့ဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အခုတွေးနေစကားပြောလာပြီကျွန်တော်တော်လှန်ရေးမှာကြာဆုံးခဲ့တဲ့ရေးဘော်တွေကမနေတော့ဘူးသူတို့သူတို့ရဲ့တွေးကိုလည်းအာနာဖို့ကောင်းတယ်ကျွန်တော်တို့လေးစားဖို့ကောင်းတယ်သူတို့ရဲ့တွေးနဲ့အာကိုရဲ့ data ကိုနေနေကိုသူတို့ကပေးဆက်ခဲ့တယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကအင်မတန်မှတန်ဖိုးထားတင်တယ်ပြီးတော့မှအခုကျွန်တော်တို့အာချင်းအာအဖွဲ့အစည်းချင်းကျွန်တော်တို့ချင်းရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲလူမျိုးထင်းမှာ CNF CNA ကနဲ့ ကျွန်တော်အမြင်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ရဲ့ခံစားချက်ကျွန်တော်အမြင်မှာ CNA စနက်ကနေထွက်ပြီးတော့မှအခုပြန်ပြီးတော့မှနောက်ကျောင်းကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့အခုခဏခဏပြောတယ်နိုးထန်ကားတို့ဒေါက်တာဝန်ကျုံးလန်တို့သူတို့ကအခုပြန်ပြန်ပြီးတော့မှဖွဲ့စည်းဖွဲ့တယ်လို့လို့မြင်တယ်သူတို့ကနေရာမရလို့ဒီလိုလုပ်တာလားလို့ကျွန်တော်ခဏတွေးမိတယ်အဲ့လိုမျိုးကိုကမကောင်းတာလုပ်တာကိုတော်လှန်ရေးမှာလုပ်ခဲ့တာကိုကောင်းကျွန်တော်သူကဝမ်းသာသလားမသိဘူးသူတို့သူတို့ကမလုပ်ရင်တော့မှသူတို့ကတော်ပဲမဲ့လေသူတို့အဲ့လိုမျိုးလုပ်မဲ့အစားသူတို့အေးဆေးနေလိုက်ရင်တော့ကျွန်တော်ချင်းပြီးအေးမယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်မပီမှာလည်းအဲ့ဒါမျိုးတွေရှိတယ်စနေစနေဘက်နဲ့နိုင်ငံခြားမှာရောက်ပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးနိုင်ငံရေးလိုလိုပါလိုလိုကလိကလာလုပ်တယ်လူတွေကျွန်တော်နာမည်နဲ့တော့မထိပြောလို့ရတယ်နောက်တော့မှကျွန်တော်တို့ကအမှားဆိုတာဖုံးကွယ်လို့မရဘူးကျွန်တော်တို့ဒီကအခုတော်လှန်ရေးမှာလူမျိုးရေးနဲ့တော်လှန်ရေးကိုရောပြီးတော့မှနိုင်ငံရေးကိုရောပြီးတော့မှလုပ်တဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့ဒီဒီချိန်မှာ online ခက်ဆိုတော့ media ခက်ဆိုတော့ကို့အမှားလုပ်တဲ့ဟာကိုမလုပ်မိစေနဲ့လို့ကျွန်တော်ဒီနေရာနဲ့တောင်းဆိုချင်တယ်ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေချင်းထဲကနေအခုနကျွန်တော်ပြောဥပမာအဖြစ်ဗမာအာဗမာခုနပြောတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်ထပ်ပြောမယ်မိမိသားစုအိမ်ထောင်မိသားစုတခုမှဖခင်ကလည်းခုကလေးတွေကိုပြုမဆိုင်ဘူးတာသမီတွေကြိုက်တယ်လို့နေတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအိမ်ထောင်ပျက်စီးတယ်လုံးဝကိုဘယ်တော့မှနလန်ထူလို့မရဘူးကျွန်တော်ချင်းတွေလည်းအဲ့လိုမျိုးပုံစံပဲမိသားစုတစုပဲအိမ်ထောင်တခုမှချင်းပြည်တခုမှနေတဲ့လူတွေဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့အရာမှအိမ်မတာမဆင်ဆင်ဆင်ပြီးတော့မှကိုယ့်လူမျိုးကိုယ့်နဲ့နေမြေကိုယ့်ရဲ့တိုင်းပြည်ကိုကိုကမလုံနိုင်တော့မှအိတ်စစ်နေပေါ့လုံနိုင်တဲ့လူကိုနေရာပေးလိုက်မလုံနိုင်ဘဲနဲ့ဟိုဖက်ကနဲ့ဟိုဟိုလိုဒီလိုလုံတဲ့လူတွေကရုပ်မာတွေဥမာမကောင်းစကားအကျမ်းနေလာမယ်ဆိုတော့တိတ်မကောင်းဘူးကောက်ဆေလီလိုပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့မလုံနိုင်ရင်တော့အိတ်စစ်နေဟိုလုံဒီလုံမလုံနဲ့သူများကိုဒုက္ခမပေးနဲ့အေးဆေးနေလိုက်ပါဘာမဖြစ်ပါဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်ချင်းတွေအမတာမလို့ပြောမလဲဘိုးချုံအောင်ဆန်းခက်မှာချင်းဘတ်တလန်ဆိုပြီးမှတိုက်ရိုက်ခိုက်ရိုက်မှာတကယ်ပဲနာမည်ကြီးတဲ့ကျွန်တော်ချင်းတွေအောင်ဆန်းတူရီယာထီရလာတဲ့ဗမာပြည်မှာဘယ်သူမှအရှင်လက်နဲ့မရတဲ့လူတွေမှာကျွန်တော်ချင်းတွေအရှင်လက်လက်နဲ့ဘိုးချုံအဲအောင်ဆန်းတူရီယာဘိုးရတဲ့လူလူမျိုးမှာကျွန်တော်တို့အာဘယ်လိုပြောမလဲနာမည်ဆိုးနဲ့ပဲကြံခေမလားနာအဲ့ဒါမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ဘိုးဘွားတွေရဲ့နာမည်ကောင်းတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကကောင်းကောင်းထိမ့်သိမ့်သိမ့်ပေးမှအာစင်စင်ပေးမှနေဖို့တင့်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်အာပြောမှဆိုမှရင်တော့ကျွန်တော်လည်းပညာတတ်တော့မဟုတ်လို့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ခံစားချက်လေးတွေကိုနည်းနည်းကျွန်တော်ချင်းညီကိုတွေနည်းနည်းမျှဝေတာဖြစ်တယ်မားတာဆိုတာရှိရင်ခွင့်လွှတ်ကြပါနောက်တော့မှလည်းအာကျွန်တော်တို့အချိန်ရှိခဲ့ရင်တော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အလိုမျိုးထပ်ပြီးမှတွေ့ကြမယ်ဘောက်ရောရဲ့မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ဥဆောင်ပေးတဲ့လူကြီးမင်းကိုလည်းကျွန်တော်အင်မတန်မှကျေးဇူးတင်တယ်အာဒီလောက်နဲ့ပဲကျွန်တော်အဆုံးသတ်တယ်ကျေးဇူးတယ် Kan i lawm tuk. Uh, Matupi holh in khan kan i lawm ti kha zeitin hme si kha? Kan um. Ka um lai. Ka ka um. Eh, Ka um. ka um ti ko. Ka um. Uh. Si. Ah, tha tuk kan i lawm tuk. Asia cun ah Pu Paul kha Sia Paul line kong tua wila mati. Sia အာ Paul. hello okay Oh. ဟုတ်ကဲ့ကြားကြားရ Okay. မယ်ထင်ပါတယ် အေးကောင်းသွားပြီထင်တယ် အော်စူးစမ်းကြည့်ပါမယ် Okay. အာဒီအတူချုပ်ဖို့ကျွန်တော်တို့ခုနပြောသလိုပဲချင်းလန်းလွတ်မြောက်ဖို့ချင်းပြည်တွင်းမှာစစ်ကောင်စီကင်းစင်ရေးအတွက်ကျွန်တော်တို့ကောင်စီကအဆင့်ဆင့်နဲ့ဒီပြင်ဆင်ထားပါတယ်အဲ့ဒီပြင်ဆင်တဲ့အတိုင်းပဲအခုလည်းမတူပီ operation ကိုကျွန်တော်တို့စတင်နေတာဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာဟန်တာလေးမလုပ်ကြဖို့အနောက်ရှက်မလုပ်ကြဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တောင်းဆိုထားပြီးသားလေးဖြစ်တယ်မတူပီမှာလည်းစီတဲမတူပီလည်းတပ်မတစ်နဲ့နှစ်ဆိုပြီးမှသူတို့မှလည်းအဲဒီနဖွဲ့ရှိကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒီနဖွဲ့ရှိချင်းကိုလည်းအပြန်အလှန်တိမဲ့ပြုတ်ဖို့လိုတာပေါ့ပြီးတော့အပြန်အလှန်လေးစားဖို့လိုတာပေါ့အပြန်အလှန်ကတိကဝတ်တွေတီးဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ဟိုမတူပီကကိုယ်ပိုင်နဲ့သူ့ပိုင်နဲ့ဆိုတဲ့ဟာနဲ့တော့မရဘူးပေါ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကဒီပလောကလည်းချင်းလန့်ဖြစ်တယ်ဒီဟခါနဲ့လည်းသက်ဆိုင်တယ်မတူပီဆိုလည်းကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးအားလုံးကအချင်းလန့်မတူပီလွတ်မြောက်ဖို့ဆိုတဲ့ဟာတဲ့ချင်းလန့်လွတ်မြောက်ဖို့ဆိုတဲ့ဟာနဲ့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရတာဖြစ်တယ် ဆိုတော့ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်းကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီမတူပီ140 ဗျူဟာကုန်းကိုအမြန်ဆုံးသိမ်းနိုင်ရေးကိုဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်တယ်ဒါ CC အစိုးရဒီချင်းပြည်အစိုးရအောက်မှာရှိတဲ့ကာကွယ်ဝင်ကြီးအောက်မှာရှိတဲ့တပ်ဖွဲ့ကခုနပြောလို့ကျွန်တော်တို့ကဟိုတူတဖွဲ့ကတွားပြီးတော့မှဆောင်ရွက်တော်မျိုးမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်ချင်းနဲ့လွတ်မြောက်ဖို့ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ချင်းပြည်အာချင်းနန်းကောင်စီမှာအာအစုဖွဲ့၃ခုထဲမှာမှ township နဲ့ regional ထဲမှာမှ18ဖွဲ့ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့အခုလက်ရှိဆက်လက်ပြီးမှကျွန်တော်တို့နဲ့ပူးပေါင်းဖို့အတွက်အာဟိုလာ join ထားတဲ့ဖွဲ့တွေလည်းရှိသေးတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဖွဲ့တွေအားလုံးကျွန်တော်တို့ပေါင်းပြီးတော့မှဟိုတော့တိုက်ကြတာပါဒီတစ်ခေါက်ဒီကျွန်တော်တို့ operation စတင်တဲ့အချိန်မှာလည်းဆိုတော့ပြောချင်တာကတော့ဒီ operation ကကမ္ဘာကထကျွန်တော်တို့တွားပြီးတော့မှလုပ်တော်မျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့အာ planning ကောင်းကောင်းလုပ်ပြီးတော့မှဒီဆွေးနွေးပြီးတော့မှလုပ်ရတာဖြစ်တယ်အဖက်ဖက်ကနေကျွန်တော်ပြင်ဆင်ရပါတယ်ပြည်သူလူထုအထိခိုက်နင်းနိုင်တဲ့မျှနေအောင်လည်းကျွန်တော်တို့ဆောင်ရွက်ရပါတယ်စစ်ကိုအနိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်တဲ့နေရာမှာဒီကိုယ့်ဖက်ကလည်းရန်သူဖက်ကိုယ့်ဖက်အခြေအနေအမျိုးမျိုးကိုတုံးတက်ပြီးတော့မှဆောင်ရွက်ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဟိုလက်ဦးမှုရယူတယ်ဆိုတဲ့ဟာနေတော့ကျွန်တော်တို့ကိုလာလှုပ်လို့တော့မရဘူးပေါ့အခုလည်းကျွန်တော်တို့ဝင်တဲ့လမ်းကြောင်းမှာသူတို့ကရွေချက်ရှိရှိနဲ့လာကျွန်တော်တို့ကိုဟန်တားတာပဲစစ်ကောင်စီကိုတိုက်ဖို့ရွေချက်တစ်ခုမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ကိုလာရင်သူတို့ပြစ်မှာပဲကျွန်တော်တို့ကိုဆိုတော့အဲ့လိုပြစ်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့သူတို့လာနေတာအော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကလာပြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့မှဒီကြောင်းပြန်ပုံစံမျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့လာပြောလာတော့မကောမဟုတ်ဘူးပေါ့အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ရည်ရွယ်ချက်က140ကိုသွားမယ်ဗျူဟာကုန်းသွားမယ်ကျွန်တော်တို့ပြစ်မယ်တိမ့်မယ်ဒါပဲကျွန်တော်ရည်ရွယ်ချက်ကျွန်တော်တို့ဒီအဲ့ဒီ A နဲ့ပူပေါင်းတက်တွေကိုတော့ပြစ်ဖို့လာတာလည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့အစီအစဉ်အဲ့ဒါကိုကောင်းကောင်းလေးရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့နားလည်ပေးစေချင်တာပေါ့အာပြီးတော့အချင်းချင်းပြစ်ခတ်တယ်ဘာညာဆိုရင်မှကျွန်တော်တို့ကိုအာတကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ချင်းချင်းချင်းစပစ်တာဒီတော်လိုင်းမှာ MDF A လောက်ခံ MDF ကစပစ်တာပဲ CDF မရာကိုရော်ထဲထိပြည်သူလူထုတွေနေတဲ့ရော်ထဲထိဝင်ပြီးတော့မှပစ်ကြတယ်လေပြီးတော့လက်လန်းပီမှာ CNA နဲ့ CDF မရာထိုင်တော့မနက်မိုးမလင်းခင်လာပစ်ကြတယ်လေတေတာပဲဘယ်သူတာဝန်ယူပေးလဲဘယ်သူတာဝန်ခံလဲအခုအေးတဲ့ပူပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေတာဝန်ခံပေးသလားပေါ့အဲ့ဒီပစ်ခတ်မှုတွေကအစဟိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဒါပြန်ပြောလို့ရတာပေါ့ဒါမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ကဟိုသူတို့စခန်းရွေချင်းရှိတဲ့တွားပြီးတော့မှပြစ်ဖို့လာတာမဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့ဟာပြောချင်တာဒါကျွန်တော်တို့140ဗျူဟာကုန်းကိုသိမ်းဖို့လာတယ်လမ်းမှာနောက်ဆက်မပေးကြပါနဲ့မသားကြပါနဲ့အဟန်တာလုံးဝမလုပ်ကြပါနဲ့ရန်သူလိုလည်းကျွန်တော်တို့ကိုမတတ်မှတ်ပါနဲ့ကျွန်တော်တို့လည်းရန်သူလိုမတတ်မှတ်ဘူးဒါတစ်ချိန်မှာကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးတွေချင်းချင်းကြားထဲမှာဒီမူဝါဒအရကျွန်တော်တို့မတူသေးလို့တစုသေးမနေနိုင်သေးရင်တော့မှရန်သူလိုတတ်မှတ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကိုအဖြတ်မောက်မလုပ်ကြပါနဲ့ပေါ့ပြီးတော့ချင်းအရေးမှာကျွန်တော်တို့ဟိုချင်းစိတ်သက်ချင်းလူမျိုးတွေရဲ့ဒီဟိုစိတ်သက်လိုပဲမွေးပြီးတော့မှဖြည့်ရှင်းတင်တယ်ပေါ့အာကျွန်တော်တို့ကဒီဒီကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေရဲ့အာဖြစ်တည်မှုကိုအချင်းချင်းကြားထဲမှာဟိုနားလည်ဖို့လိုတယ်သဘောပေါက်ဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုးအာအားကိုးနဲ့ဒီနောက်ကျောအာထောက်ခံရှိတဲ့အားကိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကအချင်းချင်းကြားထဲမှာဘူချဖို့အတွက်ဆောင်ရွက်တာမျိုးတော့ဒါလုံးဝအာလက်ခံစရာမရှိဘူးပေါ့အခုလဲအခန့်တော်အေးနဲ့ပူပေါင်းတက်ကပဲကျွန်တော်တို့ကဟန်သားတာပါဒါလုံးဝမလုပ်သင့်တဲ့ကိစ္စပါဒီကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီလိုမျိုးကိစ္စတော့လက်ခံမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့ဒါဒီပြည်သူလူထုတွေအနေနဲ့ဒါကိုနားလည်ပေးစေချင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီပြီးတော့နောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့ဒီချင်းနန်းကောင်စီချင်းပြည်ဆိုရဖွဲ့စည်းရချင်းရွေချက်ကလည်းအာဒီအခုကကွေးဝင်ကြီးတွေပါတယ်ရှိလာပြီးကျွန်တော်ဖက်ဖက်ကနေတော်လိုင်းလောက်လာတာ3နှစ်ကျော်ပြီကျွန်တော်တို့ကကိုထိုင်ခုံကိုရထူကိုဖွဲ့စည်းတစ်ခုတည်းအတွက်ဒီချင်းပြည်ကောင်စီချင်းလက်အစိုးရကိုဖွဲ့တာမဟုတ်ဘူးတကယ်လက်တွေ့ခံစားနေရတဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေရဲ့တောင်းဆိုမှုတွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဖွဲ့စည်းရတာဖြစ်တယ်ဒါကိုလည်းကကနနာရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့သိစေချင်တယ်တောင်းဆိုလို့သာကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းရတာဖြစ်တယ်မယုံရင်ပြည်သူလူထုတွေကိုခုနဦးထက်ပြောသလို ground ကိုဆင်းပြီးတော့မှတနက်နဲ့အောက်မူတော်မျိုးမလုပ်ဘဲနဲ့လွတ်လွတ်လပ်လပ်သူတို့ကိုရွေးချယ်ခွင့်ပေးကြပေးကြပါလားပေါ့ပေးကြမလားပေါ့ပေးရေးသလားပေါ့လေဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့မေးချာမြခွင့်တွေရှိတယ်ဒါလူပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့ရောဖွဲ့စည်းအနေနဲ့ရောအဲ့ဒီဖွဲ့စည်းမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်တဲ့တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်တွေအနေနဲ့ရောလေးလေးနက်နက်နဲ့ စဉ်းစားဖို့လိုအပ်တာပေါ့အာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီပြည်သူလူထုရဲ့အာလိုအပ်ချက်တွေကိုအခြေခံပြီးတော့အာဆောင်ရွက်နေရတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြောလို့တယ်ကျွန်တော်တို့အခုတပ်ပေါင်းစုအနေနဲ့ကလည်းတပ်ပေါင်းစုဆိုတဲ့အဆင့်ကျွန်တော်တို့မှာအခါကွယ်ဝင်ကြီးဌာနအောက်မှာ one command နဲ့ကျွန်တော်တို့တွားကြတယ်ကျွန်တော်ချင်းပြည်မှာချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့ချင်းမြို့သားလွတ်မြောက်ဖို့ကျွန်တော်ပြည်ပရန်ကာကွယ်ဖို့ဆိုရင်ချင်းပြည်မှာအင်အားကောင်းတဲ့မြို့သားကာကွယ်တပ်မတော်တရက်ပေါ်ပေါက်ဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာအားလုံးနားလေတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုအကောင့်တွေပေါ်ဖို့အတွက်ကိုကဟိုဘာဖြစ်လို့မလိုလားကြတာလဲပေါ့ဘာတွေကိုစိုးရင်ကြတယ်လဲပေါ့အဲ့ဒီစိုးရင်စိတ်တွေရှိတယ်ဆိုရင်အာဟိုဟိုဘယ်လိုဖြစ်ရှင်းကြမလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဖြစ်ရှင်းဖို့ဘယ်လိုပူးပေါင်းကြမလဲဆိုတော့အဲနီလန်းတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အကောင့်တွေပေါ်ဆောင်ရွက်သင့်ပြီလို့ဟိုအကောင့်တွေပေါ်ဖို့အတွက်ဆန္ဒလည်းရှိသင့်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကတော့မြင်တယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အခုလက်ရှိအာချင်းလန်းကောင်စီဖွဲ့တယ်ချင်းပြည်ဆိုရဖွဲ့တယ်အာကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနထားတယ်အဲ့ဒီအောက်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီတပေါင်းစုစင်နဲ့စင်နေစင်နေပါဝင်ကျွန်တော်တို့စီတက်တွေအကုန်လုံးစုထားတယ်အဲ့ဒီကမှတဆင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီချင်းလန်းကိုအခိုင်အမာကာကွယ်နိုင်တဲ့တခြားလူမျိုးတွေကဟိုဟိုယုံကြည်အားကိုးလောက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုးလောက်တဲ့ချင်းလန်းကိုကာကွယ်လောက်တဲ့အင်အားကောင်းတဲ့တောင်းတင်းတဲ့တပ်မတော်တရက်ကိုပေါ်ပေါက်လာနိုင်ဖို့အတွက်စတင်ပြီးတော့မှကြိုးပမ်းကြတာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေဒီတပ်ပေါင်းစုရဲ့သဘောထားတပ်ပေါင်းစုရဲ့ကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းရတဲ့ဒီဒီဒီရည်ရွယ်ချက်တွေကိုလည်းပြည်သူလူထုတွေအနေနဲ့ဟိုနားလည်စေချင်တာပေါ့မသိရင်ကျွန်တော်တို့က CNA လောက်ခံဖို့ပဲ CDF တွေကလာတလူလူနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုပြောလာအာတစ်ဖက်ဆောင်းနှင်းနဲ့ပြောတာမျိုးကလည်းဒါလုံးဝမဖြစ်သင့်ဘူးပေါ့မျိုးသားရေးမျိုးသားရေးអော်ပြီးတော့မှတစ်ဖက်ဆောင်းနှင်းအမြဲတမ်းဒီဒီတက်ခိုက်တာမျိုးကလည်းဒါတော်တော်လေးကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့အမျိုးသားရေးတည်ဆောက်တဲ့လမ်းစဉ်မှာအနောက်နှင်းဖြစ်စေပါတယ်ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့အဓိကဒီညကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တာကတော့ကိုကျွန်တော်တလအတွင်းမှာစစ်ကောင်စီတပ်စခန်း၃ခုကျွန်တော်တင်ခဲ့ပါတယ်ဒီဂျွန်လအတွင်းမှာလည်းကျွန်တော်တင်နိုင်ရဲ့အတွက်ဆောင်ရွက်နေတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတီးရက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လမ်းမှာပိတ်ဆို့ထားတဲ့ဟာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာတခုတင်ပြချင်တယ်ပြည်သူလူထုတွေရှိမှာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အခုဆောင်ရွက်တဲ့ဒီ operation မှာဒီစင်တွေပါဝင်တပ်ပေါင်းစု18ဖွဲ့လို့ကျွန်တော်တို့မှာပါဝင်နေဆိုတဲ့ဟာလဲဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့စီလုံးမှုကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်အားလုံးတစုသေးကိုအာတွားနေတယ်ဆိုတဲ့ဟာလဲဟိုအတိပေးလိုတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဒီဒီစဉ်းစားတဲ့နေရာမှာအာဖခတ်ထန်တလန်တိုက်ပါလို့ပြောတဲ့ဟာလဲမဖြစ်သင့်ဘူးကျွန်တော်တို့ကအာကိုယ့်ရဲ့ဒီနေရာအတိတိမှာဘဲတိုက်ဖို့ဆိုတဲ့ယူဆမရှိဘူးဥမာဘလို့ဝဆစစ်ကောင်စီမရှိဘူးကျွန်တော်စစ်မတိုက်ပဲနေလို့ရတယ်ပေါ့ဥမာတခြားတခြားဖွဲ့စည်းတွေပြောမယ်ဆိုရင်လည်းအများကြီးပါပဲလွတ်မြောက်ပြီးသားတွေဆိုတော့အခုအဲ့ဒီဖက်မှာရှိတဲ့မင်းတပ်ဆိုရင်လည်းအာရှိသေးတယ်ကမ်ဘလက်လည်းရှိသေးတယ်ဖလန်ဆိုရင်လည်း68အခိုင်မှာတက်ဆွေးထားတာပဲတစ်တင်ဆိုရင်တော့အခုသူတို့စပြီးပြတော့ရလက်ကအိမ်မီလောင်သွားတယ်ဖျားเจ้าနဲ့လောင်သွားတယ်ခုစစ်ကောင်စီဝင်ပြီးတော့မှပြန်ထိန်းတယ်ပိုတော့ဆိုးသွားတယ်သူတို့တိုက်မှပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့ချင်းကပ်တာမဟုတ်ဘူးအားလုံးလွတ်မြောက်ဖို့ချင်းလန်းလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ပဲကျွန်တော်တို့ချင်းကပ်တာဖြစ်တယ်အာအဲ့ဒါကြောင့်ဒီစစ်ဗျူဟာရကျွန်တော်တို့ကအာဖြစ်တင်ပါတယ်ဆိုတဲ့နေရာတွေကိုပေါင်းပြီးတော့မှတိုက်ကြတာအာဟိုမတူပြောမတူပြောတိုက်ပါဖလန်ဖလန်တိုက်ပါဒီဒီဒီဟိုကမ်ဘလက်ကမ်ဘလက်တိုက်ပါဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့ကျွန်တော်တို့ကမသွားဘူးအားလုံးလွတ်မြောက်ရေးအတွက်အားလုံးတိုက်မှာပဲကြံတဲ့ဟာနေရာအခုတစ်ခုလုံးမကြံကျွန်တော်တို့တိုက်သွားမယ်အားလုံးလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကဆောင်ရွက်သွားမယ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကစိတ်တက်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာကိုနေမီအာလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်သွားသွားတိုက်ပါဟခပဲတိုက်ပါထန်ထန်တိုက်ပါဆိုတဲ့ပုံစံလေးတော့မချင်းကပ်တင်ဘူးပေါ့အဲ့လိုပြောမယ်ဆိုရင်အေးအေးလေးရခိုင်ပြည်မှာစစ်ကောင်စီစခန်းတွေအများကြီးကြံသေးတာပဲတိုက်ဖို့ချင်းပြည်မှာလာမတိုက်ပေးလို့ရပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ကူညီပေးတာကတော့တပိုင်းပေါ့ဟိုဒါမဲ့အဲပြောစရာတွေအများကြီးရှိတာပေါ့အဲဒီကြားထဲမှာလဲဆိုတော့မကူညီဟိုလာပြီးတော့မှအခုလိုမျိုးဖြစ်သွားတဲ့အနေအထားထိရောက်ရောက်သွားအောင်တော့ဒါကူညီရမရောက်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကြားထဲမှာအခုကွအဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်အောင်ဆောင်ရွက်တဲ့လုပ်ရက်လိုမျိုးဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လည်းအင်တန်မှစိတ်မကောင်းဖြစ်ရတယ်။ ဆိုတဲ့ဟာကိုလည်းဒါအေးရခိုင်တပ်တော် AA ကိုလည်းပြောချင်တာပေါ့အာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အာချင်းနဲ့လွတ်မြောက်ဖို့ဆိုတဲ့ဟာကအဲတစုံလုံးကိုခြုံပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကပြောရမယ်ဟိုတိုက်ရမယ်အရာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဟိုဟိုပြောလိုတာပေါ့လေဆိုတော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့အာကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလန်းကောင်စီချင်းပြည်အစိုးရဖွဲ့ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာနတပ်ပေါင်းစုအနေနဲ့ cooperation လုပ်နေတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့မှကျွန်တော်လုပ်ဖို့ရှိတယ်ဒါကိုချင်းပြည်သူလူထုတွေအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့နဲ့အာမမမမရက်တီပေးပြီးတော့မှဒီ operation ကိုအမြန်ဆုံးသိမ်းနိုင်ရေးကိုလည်းအဖက်ဖက်ကနေဝိုင်းပြီးတော့မှကူညီပေးကြပါလို့လည်းတောင်းဆိုလိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီရည်မှန်းချက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပန်းတိုင်အာကျွန်တော်တို့ရဲ့မျှော်မှန်းချက်ဒါကိုအမြန်ဆုံးရောက်နိုင်ဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကဒီဒီစီလုံးဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကအာရက်တီပေးဖို့လိုတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးကဒီထက်ပိုပြီးတော့မှအားစိုက်ဖို့လိုတယ်အားထုတ်ဖို့လိုတယ်ဒါတွေကိုဟိုနားလေဟိုသဘောပေါက်ပေးပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူလူထုတွေအာစီစီလုံးလုံးနဲ့ဒီချိန်မှာချင်းပြည်လွတ်မြောက်ဖို့ချင်းမျိုးသားတွေကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ဖို့ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းဖို့ဒါကိုအမြန်ဆုံးအနေနဲ့ဆောင်ရွက်ဖို့ခြေလှမ်းအာစနေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာပို့ပြီးတော့အားစိုက်ပေးဖို့အတွက်ပဲတရားနဲ့ခွင့်တိုက်တွန်းနှိုးဆော်လိုပါတယ်အာပြီးတော့ volunteer ကိုလည်းခုလိုမျိုးအာဆောင်ရွက်ပေးတဲ့အတွက်သူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီ live ကိုကြည့်ရှုအားပေးတဲ့ကျွန်တော်ပြည်သူအာလူထုတွေကလည်းဒီတော်လှန်ရေးကိုအမြန်ဆုံးပြီးမြောက်နိုင်ဖို့အာတမျိုးသားလုံးကျွန်တော်တို့စစ်အာဏာရှင်လက်အောက်ကနေမြောက်နိုင်ဖို့အတွက်အာဝိုင်းပြီးတော့မှအတူတူတွန်းလှန်ရအောင်လို့ပြောရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် อืม Kan i lawm tuk Salai Paul Pu Paul ah hmaizarh hmaizarh lei ah Farkawn ah na kai hau line ṭhatnak ah zan khat in na van ṭhu ṭhan lai hmaizarh ah tuzan hi kan i cenet lo hi kan i lawm taktak Farkawn na va kai hau cu ṭin in kan chimh cang lai i tu cu emergency ti lo Okay. hmaizarh chung. Siahcun hika hin bia kan tuzan hi a ruah zia kan i thiam hna lai i a chim rih lomi te te niu te kui hon kha ka van sawm ta lai i caan tawi te na siaherhmi te van kan chim piak ve ta law tuzan ah na rak thu kho i kan i lawm taktak Matupi lei nan cawlcangh ning kan i lunghmuih nangmah caan hon seh law na bia kan van ngai ta lai. ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်တော်ဟာခတ်စကားမပြောနိုင်လို့ခွင့်လွှတ်ပေးကြပါ ရပါတယ် ပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့အာခုလိုမျိုးဝန်ရောင်းအနေနဲ့အာအခု operation အတွက်တပ်မဟာနဲ့ operation အတွက်အာအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ကြိုးစားကြတဲ့လူတွေဝန်ရောင်းဖွဲ့သားတွေပေါ့နော်အရန်ကျေးဇူးတင်တယ်များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့မတူပီရိယဘေကန်စွန့်စေခြင်းကိုငီမဆခြင်းအရန်အားနေတယ်အခုဝန်ရောင်းကနေဒီလိုလုပ်ပြီးရဟာကျွန်တော်အရန်ဂုဏ်ယူတယ်ဖျားချင်းကဆက်လက်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ပေါ်မှာကောင်းကြီးတွေတွန်းလောင်းအောင်လို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အော်နားလေတယ်ပြီးတော့အခုကိစ္စအခုအားလုံးသူအာလူကြီးတွေကပြောတာကုံတောင်ကုံပြီအတူတူပါပဲကျွန်တော်ကပြောရင်လည်းအဲ့ဒါပဲထပ်ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတရင်တောင်းစပေါ်တင်ကဒီနေ့ဒါဥက္ကဋ္ဌအရင်ကလည်းစအာအနာတင်ခါစမှာလေအတွင်းရင်မှုကျွန်တော်တာဝန်ထမ်းဆောင်တဲ့တောက်လျှောက်ပေါ့နော်ပြီးတော့အာတရင်တုံးနဲ့လည်းပုံမှန်လေးအဆက်အသွယ်ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့တရင်တုံး area အာမတူပီမှာဆိုရင်တော့နည်းနည်းကြီးတယ်လို့အာရွာတွေလည်းနည်းနည်းများတယ်ပလဝဟိုအထိမှာဆွေမျိုးရင်းချာတွေရှိတယ်ဒါပေမဲ့အာဘလို့ဖြစ်မလဲဘလို့လဲအချင်းရရကြောင့်ကျွန်တော်တို့တနက်ဝေတဲ့နေရာမှာအလင်ခံရတာတော့ဟိုတော့အများကြီးရှိတယ်ကြုံရတယ်နှစ်ခါသုံးခါလောက်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကကလေးတွေကလူရရများပါမဲ့နိုင်ငံခြားတွေတခြားနေရာတွေကိုထုတ်ပေးတဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်လက်နဲ့အင်အားမကောင်းလို့လေပြီးတော့ကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တာကတော့အခုတိုက်ပွဲကိစ္စအားလည်းကျွန်တော်မတူ family တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အရန်စိတ်မကောင်းဘူး ကျွန်တော်တို့ကယုံကြည်သူတွေဖြစ်တယ်ခရစ်တော်ကိုယုံကြည်တဲ့လူတွေတယောက်နဲ့တယောက်မေတ္တာပြဖို့ပဲဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုဟာကအာကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကြားမှာအာပြစ်တာခတ်တာရှိတယ်ဆိုတော့စိတ်မကောင်းဘူးအာတခြားမြို့နယ်တွေအတွက်တော့ဘယ်လိုမှသိထင်မှာမဟုတ်ဘူးအာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကြတော့ဘယ်လိုလဲမိသားစုတစုဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအယံဝမ်းနေရတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကတော့အခုဒီ line ပေါ်ကနေတချို့လူတွေကကြည့်မှာပဲကဘာရရကရှိတဲ့မတူမိသားစုတွေကဖြစ်နိုင်ရင်တော့လက်တဆုပ်လူတွေကပဲအေးနဲ့ပေါင်းဖို့လုပ်ထားတယ်ဆိုတာလူတွေအကုန်လုံးအသိပဲပြည်သူတွေလည်းသိတယ်အခုဒီမှာထိုင်တဲ့လူတွေတခြားနိုင်ငံခြားမှာရောက်တဲ့လူတွေလည်းအကုန်လုံးသိတယ်ဆိုတော့အာသူတို့ရဲ့လက်တဆုပ်လူတွေရဲ့အာအဖြစ်ကြောင့်အခုသမိုင်းမှာလည်းကြားမယ်အရန်ဟိုစိတ်မကောင်းစရာတွေအများကြီးရှိအောင်မယ်နောက်လာမယ့်ဟာမှာလည်းပြဿနာတွေကအများကြီးဖြစ်လာအောင်မယ်မတွေးဝင်စရာတွေပြီးတော့လူမှုရေးကိစ္စတွေမှာလည်းဘာသာရေးကိစ္စတွေမှာလည်းအများကြီးကိုပြမှုတွေရှိလာမယ်ဆိုတာကျွန်တော်ကြိုတင်သိတယ်အဲ့ဒါတွေမဖြစ်ဖို့ကပါရရမရှိတဲ့မတူမိသားစုတွေပေါ့နော်ဆုတောင်းပေးကြပါငြိမ်းချမ်းနိုင်အောင်ဖြစ်နိုင်ရင်တော့အာကုသားသမီးတွေရှိခဲ့တော့ဆွေမျိုးတွေရှိခဲ့တော့အဲ့ဒီတမဟာတစ်ထဲမှာပြန်ပြီးတော့အာနောက်ဆုတ်ပေးဖို့အတွက်ပေါ့နော်ပြောပြကြပါဆိုတာကျွန်တော်အဓိကပြောချင်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းချင်းအဲ့လိုမျိုးအတိုက်တာခိုက်တာအာလူတွေအားလုံးကမြင်ချင်မှာမဟုတ်ပါဘူးဆိုတာကျွန်တော်နားလေတယ်။ပြီးတော့အာကျွန်တော်အနေနဲ့နောက်တစ်ခုပြောချင်တာကတော့အခုဒီမှာကြည့်နေတဲ့လူတွေအားလုံးပေါ့နော်အဓိကတမန်နေ operation ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာဒီဒီနေ့ဖြစ်ဖြစ်မနေ့ပြန်ဖြစ်ဖြစ်ရှိအောင်မှာဒီအစီအစဉ်ကကိုစီကိုစီအနည်းဆုံး90တရားလေးနဲ့ပေါ့နော်ကူညီပေးကြပါ supporting လုပ်ပေးကြပါဆိုတာကျွန်တော်အနှုံးညွန်တောင်းပန်တယ်အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့မတူပီမှာရှိတဲ့အာတရင်နှစ်3 4 6ဖက်ကလူတွေပေါ့နော်အာဘာဖြစ်ဖြစ်အာသူတို့ operation အတွက်အများကြီးကုန်ကျငွေများမယ်အဲ့ဒါကြောင့် supporting အနေနဲ့လုပ်ကြပါကူညီကြပါဆိုတာကျွန်တော်အာမေတ္တာရပ်ခံတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်အခုလိုမျိုးအာပြောနိုင်ဖို့အတွက်လည်းခွင့်ရေးပေးလို့အရန်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာပြောချင်တယ်အရန်ကျေးဇူးတင်တယ်ဆရာတို့ อืม Kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Ah si ah zan fate kan ṭhu i tuzan hi kan ot zong tuan nain minung zong kan ṭhahnem i tuzan ah a rak ṭhumi kan pale dang hi cu ah thaizan ca kan in chiah hna i ruah zia kan thiam u. Tlai pipi kan van ṭhut hi a ṭha tuk nain kan ba tuk ve tikah hin ta zing te pali tho i rianṭuanmi kan si tikah khan ah a ruah zia nan kan thiam lai i caan saupi kan ṭhu rih ko lai caah khan caan tampi kan nei rih i midang kha cu tuzan cu biachim ding ka van in sawm ti hna lai lo i update tuah dingmi tu kha update tuah awk tete kan van neih sile update kan van tuah lai i donghnak lei ah caan kan kalpi ko lai. Thaizan tuah tuan dawn deuh ah kan i tong ṭhan hna lai i cucun thaizan ah kip zan zong si rih lai thiam zan zong si rih lai i khate khan kan peh rih ko lai caah khan caan tampi um ko ti kha van chim ta duh. Update nei mi nih update van tuah ta sila Pu Van na ngaih tuk rua tihin na thu hi tihin hi. Eh siseh update ka tuah hlan te ti Nai John nih biakku kha van request kha meithal thawng lawng te kan thei le ta chin tan le na thawng chin de re mo biakku. Okay. Update ka van tuah lai. Tuah zok ne, tuah zok ne, sak zok la. Ah Pu Lian Cin Thang Aibur Melbourne 50 Lydia Van Rem Hriphi Melbourne 50 Pu Van Ro Cung. Thantlang, Melbourne 50, David S. Lian, Phap, dollar 100, Tharte, Matupi, Phat khuasa, dollar 100, Lily Clarkson, Zokhua, Matupi dirkamhnak ca dollar 50. Cun thla fatin te Vaurawng Sport Team, Melbourne Vaurawng Sport Team nih May thlaca kha dollar 850. Cun min min chim lo, min lo in dollar 50 cucu update ka tuah khawhmi si. Kha zapei bek nak hi van lawm si law. Kan i lawm tuk. E ho na update tuah ding nei rih. Van tuah zok sok hi. Hei, Ah, me Meli nih nei, Meli nih nei. Okay. Na rawl meh hna na chim sual ahcun rawl na ei pah le na meh hna na chim men lai tu ka. Okay. Na aw zong kha a chuah man lo. Salai Salai Cung Lian Thawng Salai Cung Lian Thawng Thau khuami SAC le AA le miphun zuarmi hna kan Chinram ah an a van ti. Huanak cu atu CC kan ralkap pawl caah tiin dollar 100 cun Aung Thang dollar 30 mah dih cun Matupi dirkamnak caah Pi Hniang Tum siangbawinu sinin dollar 100 cun Za Ṭhio Ling wa mai cu nan kut thang tak nan peng la mu CC kan ralkap hna caah tiin dollar 500. Kan i lawm tuk. Mah dih cun ka van pe rih lai. California family tilawng van ti i dollar 200 cun Hniang Bik sinin dollar 100, Zong Thang sinin dollar 100 cun Van Hun Lungler Ler khua Van Hmu Van Hmun Lungler khuami sinin dollar 100 Van Hnun ti si lai. Mah vialte kha ka van update khawhmi si. Kan i lawm tuk tina kan zapi zape van bek piak hna usih. Kan i lawm tuk ee. Dollar 500 pi hna na van update khawh. Ro ei pah hmanh in. Kha Dr. Boy, van nolh. Dollar 500 thong khat hna 500 hna thong kan te han cu kan i lawm taktak cio. Tha tha tho van tho ngai. Kan Pu Ṭial Cung Denver ummi Khampat khua dollar 50, Van Hlu sin dollar 100, Si Tum Thang Congthia sin dollar 50, Ngun Tei 150, Hmun Lian Thlualam dollar 100, Joseph Tak sin dollar 100, Cucun hika i tete ka timi kha tunai i bia chimmi Timote mah kha si mah kha dollar 100 thawhmi kha si tete ti khan rak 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 rut le cucun Kip Lo Thang dollar 50 Nan Sui Yin hi nai hrawnghrang van thawh lengmang mi si Nan Sui Yin dollar 100 kha vial kha tu hnung bik ka thanh hnu i van lut chap mi si i a tangpi in tuzan ke ka sin rak lut mi kha thong riat reng lo si thong riat reng lo deuh si zahan tluk hrawng hrang ka si oh Zahan zan hrawng hrang tluk na si kho tinak si. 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 Ani lawm bak. Hakha update ding na nei ve lo maw? Zei fundraising chairman ti update ding na neih lo. Au blue. Kanmah sila pe update cu. An rak ten rak ten thaw viar a rak dui rak thumi hi. An rak thaw viar. Le cu cu anmah nih khan update an nei lo. Kanmah sin tu ah khan an thaw viar le kan update mi ah khan an i tel dih. Kha. Ti sia cun kan nungak pawl kha atu i biakku nih van nan dihlak nan sa lai le hla lawng te fung thum kan ngai lai cucun kan lawi lai tuzan cu. Biakku na hnge ma? An van in record kha nai join nih van tong. Hello Pu Mawi atu hi kan nih hi ruah lo leng chuah kan vun hau le ka thil zong ka van i thleng cang natin a poi lo ka vun sak piak ta ko la le Atu i ka van sak piak dingmi cu We Are One in Chin timi hla te kha ka van sak piak lai. Ka music ka van kawl ta lai. Zaangfah ah tin ka hngak ta lo lo ko ne u. Bawipa kutzung rem chinram fing le tlang tuhmawng thing hual parim hui le zil thli thianghlim an chennak ram tong sa le va phungtling lungduh tein an lennak chak le thlang tung vang dan in pipu rosung bik kokek ngol vo ngei chinmi phun le hram va kop min chang samthlai rem le val ṭha chuak thiam an semnak ram daw leng le val lungkha zalong tein an lennak chim le hmar zatial tlai in mai nawl usih phun kha kan hrihhram hmun kha te kan si pum kha lai hritlai kan si. We are one in Chin zeihmanh ṭhen cheu tum hlah seh kan ramkulh kan miphun kilveng usih. Chin chul chuak kan si zeitik hnu khir caan um hlah seh kan zumhnak kan nunphung dirkam usih. Hrin khat kan thisen lung kha te kan si lung kha ruahnak kai kan si i piang si. Pupa lairelnak Chinram phung le lam zatlang nun cang thlachiat ruah le nun hring covo sunhsaknak ramkulh peng le tlang lu kha rualrem tein dingthluknak tluang le lai ku si fekin hmai fong usih phun kha kan hrihhram hmun kha te kan si lung kha lai hritlai kan si. Kan ram chung duhdim nunnak nih bang tang ko seh nang le kei ṭuanvo kan ngei ti hi i fiang usih. Kan chan chung miphun dawtnak thisen lum ko seh nang le kei ralṭha in dir usih. Phun kha kan hrihhram hmun kha te kan si phun kha lai hritlai kan si. We are one in Chin zeihmanh ṭhen cheu tum hlah seh kan ramkulh kan miphun kilveng usih. Chin chung chuak kan si zeitik hnu khir caan um hlah seh kan zumhnak kan nunphung dirkam usih. Hrin khat kan thisen lum kha. si. Lungkhat ruahnak tlai kan si. Shin khat kan thisen lungkhat te kan si. Lungkhat ruahnak tlai kan si. I fiang u si. I fiang u si. Hello. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Na thiam tuk. Thiam tuk. Na angki na thleng mi te cu a zawng te zong aa dawh tuk te tu chun tu bazar kai phun phai na tim ko lai he. Meli fung khat in a thian nawn mi te van sa cu khon cun hika hin uh, Timote kan pa Timote nih thla kan cam piak lai i cucun uh, tuzan kan caan kan donghter ko lai mu. Thaizan ah tuan deuh in thok khawh kan i zuam lai. Na van sak piak ve kho hna lai maw? Hello, ka van i tim na. Um, တနေ့ကျရင်အောင်မြင်မှာပါတမီလာဆလာမဟလာဟိ2021 revolution လျ January February ခါအခါကရက်ဆက်မီကရက်ဆက်မီတေစီမတေကရက်ဆက်ပြောငလာသာဇံပဲနာစာစေစိတ်တမချနဲ့ဇမရှောနဲ့တနေ့မှာအောင်မြင်မှာပါတမီလာတေစီ တို့ရဲ့ကပါကြီးဖြာနာနေပြီအိုးတို့အိမ်မက်တွေလည်းပျောက်ဆုံးတော့မလားဘဝတွေအလင်းတွေမဲ့နေပြီတို့ရဲ့ကပါကြီးပျော်ရွှင်ခြင်းများနဲ့ဝေးလွင်တော့မလားဘဝတွေ အခန်းကျင်းနေတဲ့ဘဝတွေလောင်နေရင်ရှုံးရမခံတော့ကတန်တွေကြားတယ်စိတ်တမချနဲ့ဆွေမရှုံးတဲ့နေ့မှာအောင်မြင်ရမယ်တနေ့ကျရင်ဒီအရာတွေဟာဆုံးသက်ရမှာပဲခဏလေးတော့အားတင်ထားပါဦး အေးချရင်ဒီအရာတွေကကောင်းတိုင်းပြရမယ်ဘဝတည်တည်ဆောင်ကြမယ်လူလူချင်းမြတ်တာတရားထားတာစာရပေမှာကိုမြင်ရင်လေတို့ရဲ့ကပါတီတွေမှာအကောင်းဆုံးအသက်ရှင်ကြရမယ် တို့ရဲ့ကပါကြီးဖြာနာနေပြီအိုးတို့အိမ်မက်တွေလည်းပျောက်ဆုံးတော့မလားဘဝတွေအလင်းတွေနဲ့ပြီတို့ရဲ့ကပါကြီးပျော်ရွှင်ခြင်းများလေဝေးလွန်တော့မလားဘဝတွေ တ Hello, lawmnak tampi ka ngei. Tha tuk tha tuk thiam tuk kawl hla na sak zong na thiam mirang hla na sak zong na thiam lai hla na sak zong na thiam ni lawm taktak asiahcun kan caan kan donghter cang ko lai Timote nih thla kan campiak lai i kan caan kan donghter lai i thaizan tuah tuan deuh thok khawh kan i zuam lai i caan tampi kan hmang ṭhan lai thlacam ding Tu kan lo ve sawm su tong be lai me. Along su tong jaya ang. Sabrap sai thai kung boipa kan um kan ren na lungvat na tung ti kau ti san ti na ko se van rong ana ka thơ ka tangka tlap na ma kho ka operation sai na ham akung nong abot tu nang pathian na nan pai pui sa lak om ngai u ka thök bala tanghun ga klo ko hin dong a ko se tangka tlap na sop bai dong a nang pathian lam pai pui balang ata pek thai na thingko lungbui thangkhat rip lo khunu thai ham ko se nang pathian la bi un bi pe te bung mu la matupi ka ka na dong a ko se ko te ham bang om ma an ma ka bu thi la om te ronga kai mi thang hing lok sai thai lai no nang pathian nong bung nim sai thai jan veng Israel sa thli Mosi lawngah a mawt na mawt sak vengah hin 40 a si ham koi te ola ngai no dongah kum 40 sedu ti ti wa nang la matu sko lawngah ol ngai no dong a soi ni ti tuk la wang khui pel nam thang bru no lo rai na tong tu dik na ko tong pon yang thei hu thli bai ko se kusim kuna thlang bai long thing ko lung bui long a yut na thing ko lung bui khun ham ko se kusim kui kanon sa lak ong ngai aklom ko tu tang an tangun ka program man rong ga sisin bai ko se kusim ma kanap duk nak ta ti tho kop Nazareth Yesu min teng tang tu theneng. Amen. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Eh, lawm tuk e kha. Dihlak bye bye u, mipi bye bye u law, thaizang kan i tong lai. Ah, pit line pit cang maw? Pu Van Van That he. Lai ma pit te.